Talafatu Samoa I lau whawhonganga I le nei Afiafi. Ua tātou au lia mai Manuia I le alofa o le atua. Ua sifunu nei minute ua te ai le fitu o le aso lua le nei, le aso lua sifunu mo le lua o Februari. Tausanga lua afe lua sifunu mo le lua. Ua tātou nufo I le teimi o lau po kalama o le taulogologo USA po le taulogologo I Amerika. Ia e whatalo whātu ma manu o le tātou atunu. Ua iu le aso ina upo I le alofa o le tua I lo nanga le lei. Ua tō ai le afiafi I lo mātou talawhatai nei le tu I sifo Amerika I le Pacific Standard Time. I le fitu I le afiafi. Whamaru atu le tātou whawhonganga I le ne afiafi o no swinga o le tātou po kalama I ona teimi. I e peo na silafia o lo iei nisi a tātou po kalama e meise lava o fesota inga mai le tātou atunu o Samoa e peo na iei o tātou usoa malo e masani ai po kalama I aso ua tuanai. Ia leo ua toi whaua wina o mafuai le fesue inga o le tātou teimi. E malo so I fua. Mapu mai whalenga e peo upo le tātou atunu. Fe au mga luenga sa whenga iei le tātou atunu. Ile nei talawhatai o Amerika ia te tonu ua taunu Manuia I moto malawa. Mau se feilo inga mātua mainga, ia, o le teimi foi o le vi inga mal whaftai le atua a wawai u le aso ino upo ilo na whatasi mai malunanga le lei. Lo tātua tunu foi o Samoa lo whafongofongo mai,
ia tunu mau e mesero tatu tunu o Samoa fa pe foi America Samoa ia ma lor soifua fa talo fatu o lo to fenga I pe au manga luenga ia a nga fo ne Afiafi tatu te fai lotu ai ia a fai se malolongo la uli ia tatu tapu ai fa tasi o lo e fa fonga mai I le pokalama o le taulogologo auina atu I Amerika I le se Auaunaga le siufoga o le taeafou o lo ofisa tutotonu I Long Beach, California I le ituisaute o lenei Tele o California a o lenei Afiafi o lo au tuina atu sa o lenei faasalalauga I le fagaloa o San Francisco e ui atu I le ofisa tutotonu o lo mamavalua ma le suga I le fatonu le sunga ia tu ila epa faafitaisua ia la utu Auauna lei Moegagogo Tamasese ua valauina mo lenei pokalama o le taulogologo sausi temi faailoa atu faasologa masani o le tatou pokalama e pe ona faataatia lenā faalavai aso I ona vaega seono a o le temi lenei le ai e mua lava ona tatou ave le viiga ma le faafetai I le atua ona o lona alofa ma lona agalelei ma lana tausiga e loutou soifua ma lo tatou ola ua molo e o ai lenei tula o le Afiafi. Saunia mai le sunga le whaatonu le pese e tātou te vivii ma whaafitai ai I le atua.
pese aleluia, pese whaafitai, o Yesu le lao lo wanganga, o ia o le whaola mai, ua o oli oli ai. O le viinga le nao le atua, o le tala le tusi whaitawaso, e tusa malene yaso, aso lua, Februari lua se fulu male lua, tausanga lua afe, lua se fulu male lua. O le tala le tusi whaitawaso, po le moni mau mai le International Bible Reading Association, the IBRA, e peo na whaongaina le e whakasa, male e whakaasa, e whai mata i ala o tātou mawhauwhaunga, ma whaitaunga whal tusipa ia le ni aso. O le matua, o le tatalo a Iona i tutonu o le ia. O le tatalo a Iona i tutonu o le ia. Jonah's Prayer in the Whale. O le tusi whaitau, Iona lom tau pumo e lua, a lona whai upu mua e o i lona whai upu e se fulu. A o le matua mo le nei aso, o lona whai upu e lua e whapea. Nā uwala atu i le lii ona o lo upua ngā. Wana whawhawhonga mai fo i a te au. Na o alanga atu na i le mea maua lalo i le tuunga mau. Ua e whawhawhonga i lo leo. Te whawhonga whai upu e lua e whai mamatua o le nei aso. Nā uwala atu i le lii ona o lo upua ngā. Wana whawhawhonga mai fo i a te au. Na o alanga atu na i le mea mau lalo i tuunga mau. Ua e whawhonga ina i lo leo. O te whaitawina nisio manatu whatupu e tusa ma le whaitawaso le e whakaasa. Ina ua whaia le atua le lalolangi, ua ia tu ese inai le lau ele matu ma le sami. Ua manatu ai le tangata o le sami, ua vea o se mea leanga, ina ua vai ese mai ele atua mai le lau ele matu, e pei fo i ona whatetau iai, i le whea ngainga tuai. Ina ua manatu la i ona e sola ese mai le polo inga le atua, ma le lau ele matu, ai a ngai atu i le sami, sa whea ngai ai o ia ma whainga tā, i tu tonu o le sami loloto. Wa ia tangi atu ai i le atua, mana i loa ai, ua whawhawhonga le atua i lana talo. Ioe, e lata mai le atua, tusa lava pesese le filifilinga sa whaia i ona. Ua le tau i atu e le atua i lona to sa i a iona. Au o fina ngalo e wha loa luna anga le lei ma lona anga lofa. Ua ia wha loa e le atua lona ono sai. Ma lona lofa i a iona. E pei fo i ona ia manao e wha loa atu. Lona lofa ma lona anga le lei ma lona ono sai. I ta ngata ni neva. Whai maile te talo. A le na tusia le nei tusi mo le nei aso. Ai le lei fo i na vea fo i lea ma tātou talo. E au ngani ai i le atua whai mai. Whawhitai le atua ai. I lou le fiu. Ma e le tu lafwa i mai i a te au. E tu sa lava pe ase sea u whai unga. E te lave a i mai lava. Se i tātou wha wau le te talo. Le tua mamanae, u mātou whalongo i le matautia o lo mana, e sili ai le loloto o lo walofa, ua whae ai mai le loloto o le moana, a o le to ele o le vaa ma le vasa lao lao, ma whafoi mai ai le tangata na sola ese ma lou fina ngalo. E le tala ese i mātou i le nei vai tau, ma le sola ese a iona i nao na pō. Ai whawhetai, a wae te whinangalo i le alofa, ai le o le whasala. O le tawalunga le nao la mātou vi inga ma le whawhetai i le nea Afiafi.
Ao to ai tau nuu lo mātou atu nuu ile nei vaenga i sisifo Amerika Tele. Ua maea Manuia tofi ma whaiva o le aso. Ma ua tau nuu i maota malawa i lo file mu. O lo whengai pēr Samoa i nisi vaenga o le lalolangi. Ilo lato puno wa i ai wheau ma ngā ruenga. A lofa pui pui e lo mana lawe ai. O le taape a alo ma whanau i Auaunaga. Se e malutia i o awa lofa whamole mole. A lofa i le tapo inga o mātou ta māma tina mātutua. I o lato maota ma lawa. Se e tuliloina i lo wanga le lei le ngā ruenga ta lai. A lau o whai ngā ruenga pa ia na te tofi mo lo malo le tuae. Mātou te talo se e whamanuia i whai ngā māloa Samoa nganua. Whapea pule anga o lo o Afia ai o mātou tangata. Ia e lima taitaina e lau o fio i lo mana i le sao ma le tonu. O le olenga, ui mangalo mātou se i lo toto pa ia ke riso. O lo suafa ma mana o mātou vala awai. Ai talo sia le nganga pa ia e sa pena pa ene ina. Ma wha pa ia ina ma wha tonu maile nei Paul Kalama. Ina ia taulogologo pea i le Manuia. Ma le lei e mese o le wha o le tanga o lau fio. Mo o mātou tangata ma lo mātou o tunuu. Ai mese o le lalulangi o e mwhaina wha fonga mai. O le te talo lea. Ma le o lenga e ala i swafa pelo Yesu Kiriso le li whaola. Amene. Sei e alofa mai, Yesu e le whaola, ma e whaola mai. O le nā fo e le naunaunga mo i tātou uma, i le nei Afiafi.
Pei foi ona ole atu iona, ilona solo ese mai le finangalo le atua. Aina talia malfiafia le atua ilona alofa. Malona fa mangalo. Malona angane lei. Talitonu le whapaputonga le Afiafi mal tātou maftanga. Ia whapena fo i tātou unga pe a tātou tauana watu. I le lofa o le atua e talia ina i tātou. Hapena fo na wala ua tuai mana tuai. Le nei aso i tusa ma le fuafuanga le nei pokalama o le taulongolongo. Sa fuafuaina mo whalawilo ina o ulu mataitai o le tātou malo a Amerika Samoa. Wai peo na sila fia o le aswana nafi i o le whamatuina le o presidente o le nei malo tele o Amerika. Ia sa iai le whamoe ia tatia ia tūlanga i presidente o Amerika ua o lo tele na ua. Ala tau pokalama i ala leo, whapeo fo i mala ata. E wha tala tala no ina e maualau wa fo i tala o presidente ia o Amerika. Sa iai le nganga ia a tonu e te tau o na whataua tai o le tātou o tunu. Ai mai se lava whapitoa tai o Amerika Samoa e pei o Afionga i Kovana. Kovana Samoa talu mai le amtanga on tofi ina iana Kovana Samoa. Sa wala ulia ai le Afionga i le whaipule ia au mua amata Coleman right weekend e tusa o ia o le whaipule o Samoa i mo le fono Tele o le Kongresi Amerika. Ia e mai se foi o ia o sitasi o alo o le Kovana ulua i Samoa. Kovana Samoa e peona iei malo Amerika Samoa. Ia peitai o na lo o tuatongi e wheau mga ruenga ua le mawaise ava noa mo i tātou. Sa ave foi le tusi varaulia whapitoa mo la fionga i le Kovana po le sui Kovana, le liutena Kovana. Ia awa se whataltanoanga ina ia whalaua i le whailoa atili. Ma toe whamanatu le soifua tautua mla Auaunaga sa whengai mo tātou Kovana umwai. Ia me se foi la tau Kovana o lo soifua pea peitai. Ua tusa o le awhai tūlā talua i nei, po le tūlā talua i nei na maua mai eisi whataralaunga. Mai le ofisa o le Afionga i le Kovana o Amerika Samoa, la pi maunga, o lo ua whengai nei la na Afionga i le Kovana, ma le lutena Kovana, ma le wharawelave whafusei, o le tātua tunu ono le koviti, ua tūlanga i nei i le red zone, ma ua iai le lockdown i Amerika Samoa. Ia leo wa lenga futia mei la Afionga i le Kovana po le lukenda Kovana. Ia tātou tarusia Samoa ai. Le tātou watunu o Amerika Samoa no le whenga iai. Ma le whamai o le koviti ua o ai nei la tau i le level o le lanu mumu. Ia tātou tarusia i le lofo le tua e au le pisi Tele. Ia o e fo lo ngase whanofo i sea. E le ngata i le malos Amerika Samoa whapea Samoa i sifo. E meise so se vaenga o le rolangi. O loo a fi ai o tātou tangate le nei whamai. O mātou te taro whatasi le nā. Ma le tātou o lenga i le atua a lofa mai, a fio mai, whatasi mai. Tau toa luaina o lo tō vai e meise o tō ngase fua i le marosi. I le tino, mawhau, malenganga, tātou te whitaia i pēm whiau mga luenga. Ua tō fi ai tātou e le atua. O na pokalamana nei o le taulongolongo i Amerika po le taulongolongo i USA. Ia e pei lava na iai nganga o le pokalama sa hasa il masu le tai au fita e sunga i toi ina pe na iai tunga ia liki tia e me se foi le sunga presidente o le simfonga le tai au fau le sunga. Ia ale nei ua tu ina mai siu ma valawina siu fatau va e fa wina le pokalama sa whenga iai ma le sunga ia se pulona tanu vasa. Samoa ele iai le Auaunaga se atoa. Ia ale naunga ia vanoa nei avele nei avanoa whapitoa mo i tātou te whaso ai tātou whituwha ai ele ngātou mea o tutupu le tātou o tunu ia e mese fo i le soifuanga o Afiai o tātou tangata Samoa ia e sili lava o le tala le Yesu Keriso e whaile ma whamawhanawhana whaile ma whamalosi ma whala e au i teimi tātou te vaiva iei ma puapua ngā tia e pe fo o na lapatia ai lo tātou o tunu i whamai ma vesianga o le nei lalulangi. O le tātou po kalama masani, e peo na wha ilo atu si teimi o whano, le nā wha le vai aso, o ieilang au le manatu e waweina le tātou po kalama i ni vaena se ono. Ia e mua lava me mtau tsai peo na iei le tātou lotu Afiafi, ma tātou si iei le vi inga ma le wha fitai i le atua. O le vaenga lona lua, o le wha moe moe moni tala o to oto.
a whai o Samoa, ia Samoa i sae masisifo, ia e mise lava foi, le tala whatai o Amerika nei, le nei malo tele o lo tātou iai, a tonu e maua se hawa noa, moni tala o to oto mai o tātou lau whanua, i so se vai panoa ma se tete fia, o le nei malo tele o Amerika. Vaena longa tolu, ia e peona iele nganga e le atoa, e le iei se tonu, a wae asa lava le whaiva, ai le asa, le masalo, le asa foi, le whaiva moona mau, a tonu e eini wha le tonu le nea o Auaunaga, ia, a tonu le avano le lini nei, i eini wha saonga, mani toi teuteunga, e wha le le iei mpua kalama au wale anga i luma. Vaenga longa wha o le tātou pua kalama, ia i eise, vaenga masani le ta ua o le vaiaso le nei, e tusa ma le tuanai, this week in history. Ina ia, toi langa mai ei mea nu tupu, ili nei wha le vai tau, i aso ua tuanai mana mua, a tonu e toi longo le lea, wha manatu ia i tātou i lea sona mai le nā tuanai, e whai fo i lea mata i ala ma whisosone, i le tātou savalinga mo le lumanai. O le vaenga lona lima, o le ale tō wha manino, o le ale mau wha Samoa ia na talitonunga, maona manatu sili, ala mai le i ala ngā upu, ia na whautuanga, ia na ngangana, ia na wharupenga, pesenga, masolo mo mea whapena, o loo wha ilo ai, le tō wha manino, ma le talitonunga mau tutu, alo tātou atunu. Ia, a le vaenga lona ono, o le ase tala le tusipa ia. O le ase moli maua le tusipa ia, e tusa ma mea o tutupu, i lo tau soifua ma lo tātou ola, a tau ne maua isi onga i le lei, wha tonu tau sao ai, lo tātou sa, ma lo tātou savalinga, mo le anga i luma ma Manuia lau Tele o tātou tangata. Ia e meise lava le wheau, ma le ngā nuenga le atua u tōwhi na ai tātou te whalau teleina, le whao le tanga o tātou li o Jesu Keriso. Ia o le o tonga le nā o le tātou po kalama Fofogaina, mo le nei tolu tu la, to e whaamali atu o le tātou pakalama, ua to e sitia lona taimi, mai le fitu, i le se fulu, i le afiafi o le aso lua, vai aso taitasi, mai le fitu, le se fulu, ai le o le ono, i le iwa e pe o na Fofogaina i mai taimi ua tuanai. Just a recap for our program schedule. First of all will be our evening devotion, then a brief of today's news from our country and all over the world. Vaenga lona tolu o whasaonga ma corrections and revisions of things that we missed last week and mistakes from last week's program. O le vaenga lona wha, o le vaiaso le nei, I mea na tupu le tuanai this week in history. Vaenga lona lima, o le tō whamanino ma le mau wha Samoa. What are the Samoan traditional beliefs and philosophies that we can learn from? And then the last part of our program, what the Bible says. What the Bible can teach us and show us how to live our lives as we struggle and as we move forward in this world that we face nowadays. Ia o le pokalama le nā mo I tātou ma le Fofogaina, tali tonu a tonu e fisosani, mo lau multainga o le tātou pokalama, ma le tātou whasolonga. Ia o le teimile nei vala watu li sunga il whatonu, tā mai se pese marie whafonofo file mua I foi, lau whafonga sa moe ne Afiafi o la e whafonga mai I le Taulogologo USA o le pese usaunia. Samoa e matalasi Ua sido mia elesami Atu mangalanu lawava Ewa Afiafi o tangata La usa moa usa moa ea Lea tu mai lo Mahamai de monilea
e aoro malo talilangi Samoa e ai malo au patasi La tau e ile e kueta E mawhana whana po ile mewela So se mea aua le popole E mamulu mai le pa mole mole La Samoa la usa moa ea Where do I go? Paamai e moni lea Lea oro malo tali ilangi Samoa e ai malo au fatasi Mali e toa ua malo tau Unai upu fala e au Se mane so tae au Samoa lo tawa iasa Lau Samoa la usa moa ea Ea tu aelo Paamai e moni lea Lea oro malo tali ilangi Samoa e ai malo au fatasi Na Samoa la usa moa ea Mea tu aelo Paamai e moni lea Mea oro malo tali ilangi Samoa e ai malo au fatasi Pape fianga matango fiena tamo le fitulima la Samoa matalasi o le tua lava lo fawai moni mafa maoni ia vivinga Samoa toi fatalofa atu il mamano o le tātou atunu o e mwhaia whaafonga mai il tātou pokalama le nei o le taulongolongo USA o le tautuanga a le siufonga o le tae fou mai Long Beach, California ia aolo au inatu sao i lunga i le whangaloa o San Francisco whaatalofa whabito atu inisi o paanga wo mai masani a mai se foi inisi o ainga ua whaalefi fia mai le tari atu o loo papa alalam papa au i New Zealand au se talia
Papea fo il tatu o tunu i Samoa. Ia manisi vaenga ese i le tele o stete o le nei atunu tele o Amerika ia whamalia fina ngalo. O lo faisi alutasi o le whamoemoe mal manatu li tau veina o le tatu po kalama. Ia ia se langona mas manatu e fia whailo ia e whasoa mai al tatu po kalama. Naolo ia la leo ia me se fo i o ala fisotai. E whailo i whai i sunga i teitai o le whatonu o le nei Auaunaga le sunga i atu la epa whawhitai sua. Ia o le teimi nei o la tātou atu i lesi vaenga o so ai o tātou po kalama o le taulogologo o le vaenga lea o tala oto. Brief news update from our beloved country of Samoa, Matalasi pe ona pese ai nei tama o le whetulima. Tala mai Amerika Samoa tala tumua. O le aso valu o le masina le nei o February, na whaelo mai ai se polo inga la na fionga i le kovana le manu pi sa maunga. Executive Order number 001-2022. Le fausia lea o se komiti whapitoa ua taua o le komiti mo le toe iloina o le whawai o Amerika Samoa. Constitutional Review Committee. O le finangalo o le afionga i le kovana maunga ia o le toe langa ina mai lea e talanoina le whawai o Amerika Samoa e toe talanoina ina nisi o mata upu e te tau na toe teuina. O lo teitai il komiti le afionga i le lutena kovana a sui teitai e le tau whātau ese suni o le sui whailautusi o le mata upu tau Samoa po le Samoan Affairs. Tu sai ma le tala whailo mai le ofisio le kovana o tō tino o lea komiti e Afiafi le 5 senetoa mai le whale maulunga, 5 sui whaipule, se fulu ma le tolu sui o le kāpeneta ma le whainga mano, tō fitu sui o le au whainga luenga pa ia ma le tofi whaife au, a le atua, tō tolu sui o tangata lau Tele, tō lua sui o le whalaputonga o loia po le Bar Association, lua sui o le whapoputonga tu maoti po le private sector, tō wha sui o tupulanga, tō 5 sui o tamaitai, ia ma le sui e tō tasi o le ofisa le interior ma le malo Tele, o lo i ailon ofisa e tonu o le malo Amerika Samoa. I le whanotanga la i le aso sifuru ma le whao Februari le nei tomiti, na lātou finangalo ai mo ni mta upu teu, se lua mo le whawai o Amerika Samoa, e ala i le lātou pālota. O le mta upu momua, ua whaingoina the house reapportionment. Ia pe atu sai me se au wha Samoa wha lea wau, o le toe whaatulanga ina, po le wha soso ina, o le tūlanga o tangata tau pālota, mai tū mālo wha pālota. O manino i le tusi ngai ngoa o le lua afe luas fulu, le whaatupula ia o tangata pālota mai isi tū mālo, e pei o le tū mālo i le tū au, ma le tū mālo le tū alauta. Au o moni mawina fo i le whaititia o isi tū mālo pālota, e pei o le tū mālo le maputasi. O le iunga la o le nei pālota ua whaia le komiti, ma lātou whaatuina ai le nei mta upu momua the house reapportionment po le toi whaatulanga ina o le whaasoso ina o le tūlanga tau pālota o tangata i tui malo ese. E tolu se fulu maltasi ua lātou io ina, se fulu male lua ua lātou lea i atu, e to lua ua finangalo e le pālota mo lea whamoemoe. Ua pasi ai le nei mta upu atu momua e tu ina atu mo le fono o le teuteunga o le whawai o malo Amerika Samoa. Mta upu lona lua mai lava committee, the Chief Justice Appointment Amendment, o le teuteunga mo le tōwhiaina o le whaamasino sili o le whaamasinonga o Amerika Samoa, ia whaatasi e manisi o whaamasino lango. I le teimi nei, o lo tōwhia le whailautusi o le interior
po le Secretary of Interior appoints the CJ and the Associate Justice of the Government of American Samoa. Ie li teuteunga le nei e te tau o na tuina atu lea malusianga i le afionga i le kovana o Amerika Samoa na te tō fia ai le whamasino sili ia manisi whamasino o le whamasinonga maulunga le malo Amerika Samoa. I lana i unga o lana whainga palota lea komiti, tolu se fulu maleono e i oe pe lango ina le teuteunga ai se fulu i la tau sa la tau palota i le ai. O nisi o au iliringa o le nei teuteunga o le ato e wha mau popo atili. O ia mata upu e lua mo teuteunga e lua e tusa ma le whailo mai o le atu ina atu lea mo le Constitutional Convention po le fono mo le whaavae o le malo Amerika Samoa. Sau e tusa ai malea li poti tusa e lima ni teuteunga o le whaavae o lo Fofogaina. A o ia mata upu e lua ua mua ma ua whai e se unga le komiti. Sau noa e whamanatu e le whaatonu o mtanga luenga tapa au Dr. Dan Anga e ese le fono whaavae Constitutional Convention mo le pulea leo le whainga malo Amerika Samoa ese fo i le Political Status Convention lea e tala noa i ngā itu a i ngā whainga malo e pei o le territory malo tuto tasi ia po le avea fo i o se stete o le malo Tele o le United States. O le isi tala tu ngā mai le tātou malo Amerika Samoa. Ia, o le a afia ai lea o nisi o leo, o le malu o malo i le whao ngā ina o whala au, whasaina, whala au marolosi, po whala au whasoli tu la fono. O loo talia nei, ne whiutanga inga, mo le whamaloloina, o ia leo ua afia le nei mata upu, ma e fonga ia i se teimi o i luma. Ia ma le mata upu stoa o mai nei tusa se whalinga le ofisa o le kovana. Ia ua iai le lockdown po ua iai se sā po te tapu e tau fia ai fe malanga ina ma fisota inga uma i le malo Amerika Samoa. Ona ua o atu nei le tūlanga mu e tusa ai ma le wha ona o le afia o le koviti ua maua ai nisi o le mamalu le tātua tunu o Amerika Samoa. Ia tarosia le fionga le kovana, ma le lutena kovana, le whainga malo e meise o le mamalu tupu matamali o le atunu o le tātua malo Tele Amerika Samoa. E tusa mati ngā mawhati o le wha mai wā whaina. Pule lofa le tua malutia uto iona ao lofa. Tala oto mai malo tututasi o Samoa. O lea foi se tala tu ngā, ua ripotia mai i le malo Samoa. Lea afi ai o nisi e foi o li leo, ale malo. E ala lea i leo sa whainga na whaia i le ofisa leo. Mo i la tau manofoanga o lo talitonu ina, o lo o whao ngā pe whaatau ai foi whala au malolosi, whala au whaasaina, ma whala au ona au wale soifua malolo ina ma le whaasoli tu la fono. E leo au ili mai ia ripoti, e leo maua foi ni suafa o ila tau o li leo ua whaina. E pau le moli maua le minsta le ofisa leo, e au lava o na whaifu suenga, e peo na masini ei mo se tasi e mo lie li tu la fono, e whapena ila tau foi le malu le ofisa leo po le malu malo, e te tau foi mai ono mea, ilo la tau wai a te tau, ona whea ngai fo i la tau manisi o suenga whapitoa. Tau punona lua la fonga mo whaife au ma lau whainga ruenga pa ia le tua. O lo moli mawina le whaatala no ina nei i le fono awao le palemene o Samoa le mta upu i tau la fonga mo whaife au. Ua moli mawina ai ua whaulu ina nei ele whainga mano a le fionga il te maita i pale mia fia mea Naomi mta afa malana ka peneta ma le whainga malo. Le toe whaawui mai tua o le tu la fono lea sa pasia le whainga malo taluai
a le sunga ia tu ila epa ma le HRPP. Lea na whaamarosi ai le tongina o la fonga a sunga i whaife au mo whawhengainga o le tala le lei. Nei longa le afianga o le atunu ulu lotu. E mai se lava le e whakasa. Sa la tau fina wina ma te te ele nei me ta upu. Ma o ai lava le tūlanga o whamasinonga. Sa unoa i se tasi il fono le nei a le palemene. Se tasi o sui o le HRPP. E le i whaifua le atu la fono. E le la tau vaenga whau whai po le whainga ma lo. Ona e tusa ma le la tau manatu. E tutusa ngata uma i le tū la fono. E le aise sili atu i le tū la fono. A e tutusa ngata uma e tusa ma le vainga le tū la fongo. Ma e au fo i te ngata uma. Ona whai o la tau soa. A uale manuia o le atunu. E ala i whainga la fonga. Na fasili se tasi o le minister le whainga ma lo. Le sunga ia olo i le sui o le hei HPP e le peo na ia whātū se manatu. Pe o au fia aila, pe o whaila ni la fonga, ale au whaiwhaiva ma la au whātoanga. Tali le sui al HRPP e le ai. E le o whai ni la fonga ale au whaiwhaiva ma le au whaiwhātoanga. A olo la tau sao lea. O le whaiva ma le whātoanga monu manu le atunu. To e tali ata fia le fionga le mingsta ia olo. Ia e whape na fo'i ma lau whai ngā ruenga le tua. O lo latu sao whapitole nā, mō le soifua whale nganga, ai meise o le tāpua ia o le manuia o le atunuu. A waele na o tupe ala manuia, ai whape na fo'i, o na ala mai le manuia e ala i le tola wapi i le whi au ma ngā ruenga le tua, e no manuina mo le manuia o Samoa, malalanga na whai ngā mano. Ia, tātou talosia i o whaiva o le palemene, e taunga le mū se i unga o lea mata upu, mai ai sona i unga mātango fie ma le file mū, e launga te sia ai le mālo ma ona tangata. Ia, a tonu e se fisili o le tātou atunu, o whawhawhea whawhawi nei, e mese Amerika, o lea lava e tutongi la fonga whaife au, e tusai ma le tū la fono. Ia, si le fia fo i Samoa tau na o whamanatu, e pei fo i na tau whai le fionga le te fono, a le whai o le fast, le fionga i a la uli le mali toa, po le tai vau, le uhutea. O le nei tūlanga o po kalama o la fonga lau whai ngā ruenga, po whai whi au, po lau whai ngā ruenga le atua. Sai ei le amtanga, e tusa o le whawai ma nā pasia mai e malo au whatasi. Ma whawai ina ele tātou malo sa mo i sifo peitai. O na o le tō whahae, a ta mā o le atunu, whaurulunga i temi o whanu mo temi o walu. Na lātou whina ngalo ai, whapawhala i e tūlanga, tūtasi lau whai ngā ruenga le tua, a wāre tala ina, le whai auma le whina ngalo le tua i le whaulutanga. Ia ai tūtasi ia lau whai ngā ruenga le malo, a wāna la fonga. O le ala le sa whapawhala mai ai, ma le au fia ai, se au ina o la fonga, le mamaro lau whai ngā ruenga. Ia e peitai pe o le whai ngā malo, talua nei, sa to lātou toi la ngā lea mata upu. Ia, lea fo i la ua tu lai mai le whai ngā malo, te mai tai, pāle mia, fia me, Naomi mta afa, ma lātou whina ngalo, ia te tauna toi o ia lea mta upu, wha fo i mai tua, ma toi wha ui mai tua. Ta upu lon tolu, o le tau fia lea o ngā ruenga, wha masinonga whanua maswafa. Ia e pei lava na lau sila fia, o lo ua tau fia nei, ma ua aele whina ngalo, o le sunga i le presidente o le whamasinonga whanua maswafa, a wasa iei lava sona whatu i ese, ma sona ia fo i langona, ma sona manatu e le ai e te tau lava o na wha wau ngā ruenga pe on tofi ai, ma le malu le au whamasino e le fofisa o whamasinonga whanua maswafa, a o le teute unga o le wha vai o lo iei tatia nei lumo o le pale mene. O le teute una lea o le tū la fono o le whamasinonga whanua maswafa, lua afe, lua se fulu. Lea nālia i mai eisu inga te tele, mō le whaatinoina o le ngā ruenga tau whaamasinonga o whanua maswafa, e au fia i fo i ma le whaia o nisi tau whinga fau. E peo na tau fia ma whaatau tō ina ai, ele presidente o whaamasinonga o whanua maswafa, le sa a vea ma komesina o whainga pālota, ma nisi o whaamasino fau. Sa tau whaile whainga malo e tau fia tūlanga o na o le moli mawina,
o le se senga o tu la fono na sainia ma fa mania ele fionga ile ama manu le malo ma tu la fono lo fa mama wina I isi matanga duenga o le malo e au fia ai le fa misnonga fanua maswafa wa tofia ai nei se komiti fa pitoa la tau te sa ili mau ili le mafuanga o le lape ma fai e se unga e ui ina sa folinga o fa tu ala pe le president o fa misnonga fanua maswafa aia a le o tala maua wa I mai sona manatu ile finangalo le malo ina ia taofia le fa le tu mau le fa ngaso longo fa misnonga fanua maswafa se ia mai a ia su enga ma to sa ili se fo le nei fa fitauli ia tatu talsia ia fa fitauli lo mawai fa nga malo e lua sa mo se sa ma se sifo ile tatu talo ni ia lo fa le tu o fa fitauli ma fa la velave lo ali mai pea o lona lava lofa tu noa e taunga le muinga ai mea uma o tala o to ia mai madu tatu o tunu I Samoa family atu o le mau se tala o tatou waifanua nei Amerika e ai le whamoemoe talosia o lo whafonga mai le madu le tatou atu nuu I nei malo tele o Amerika ia a whai e sau sani mo tala I waifanua o lo o awanoa le tatou pōkalama I le telefoni mala leo le Facebook o le si ufonga o le tai o fau a le pōkalama fo I le taulongolongo USA ia o lo wa yai le email I mfaino e so ta isao mai yai taulongolongo.usa@gmail.com e mfaino e so ta isao mai ya te nei lo tau fasto fa lau do ina le tato pokalama ma fatu tei le tato pokalama le nei le taulongolongo USA ia pe fa o ane foi so sani fa ilo mai le sunga le fa tonu o le tato pokalama ia o tala ia veil ni avdo se pese fa no fo file mula fa fo anga sa mo vai fo tato fo ia ona tato wo mai fo ila ia se tasi vaenga o le tato pokalama o fa sa onga mo te teunga corrections and revisions pese usau nia mo fa fo anga Samoa Say Oriana, say essa salamai. It's enough for my maunga, ma efa amaliu liwai. Tau fawatena matama, etau ayola jose. Ai ulima ile awala a pepe se ile Oriana no sei Oriana eso solo imauga ele tukutele ai tau fele Tua oe mai yana mua Pua matala oleva matua Sa te wai o Samoa Lo sei o Viana Lo sei o Viana Ole tua matala Talando ai chama Afiafi oefa Susuga pepiloi Sei tu fasa Sabali bali le masina Ma pepe se le Oriana Lo sei Oriana Es
Es so solo y banga. To protect. I don't feel it. To Tala, Oleva, Matua, Satewa, Samoana, Satewa, Samoana, Satewa, Samoana, no say, Lo sei oriana usuina le katina le uso lea le katina sa la usuina le pese matango filina lo sei oriana tu si le sunga ya Jerome Fanana Great fai pese la uilo pe on si le fiel maru le tatu tunu ia la pese matango filina lo sei oriana mana tu ai foi la se tasio fai musika, fai pese, tautaua al tatu atunu e pe ona whaafonga ai le pokalama. Ale si ufonga o le tae o fo, maua i le nāwha le vaiaso, e o mai lawa fo i le ne vaiaso, o lo moli e lo whaanga. I le tau wha i aloli, peni amina. I e le toi tau wha ilo le taleni ma le mea lofa na aveina e le tua i le fo i ta mao le atunu. E o tala se mori mau. Se tasi o uso sa mātou wolo whatasi ai ilu mātou tama inu si o solo. Ina ua mai ona tausinu ona tua o le sunga il whawhengainga ia peni amina ua whai langi le wholaunga. Ona maliu mai leo lon tina le whalitua ia whai masasa peni amina. Toi foi mai lo le ilona ainga i solo. E tua oio mātou whale tu lau. O le temilale nā, tasi ale tangata i eila na piano toso, le e pamu. Tasi ale tangata i le nuu atoa solo. Ia, na le uso i a peni amina. Tu lau le suafa loli ua whasuafa ina i manu a inga. A waso ia le mātou ola tuputupu ai. Tasi ale tangata i eila na lana o keni lea po le piano e pamu vai, tu lau. Ia, na o ia fo ia e sila fia ta piano pe tala au lo mātou au ngā tupulanga malnu atoa. E pe ona tala no atu, e mātou te tua oio mātou whale. Ia le masani roi la a tupulanga o Samoa i naunu po. E ei whale moe, e ia ainga i o lātou whale o. Ia ona moe umaila ia leo o tupulanga tama umol nā vaenga o le ai, ia. O se mātou tama i whale o la. O e pito i luma na o le tele. Ia sa mātou whale moe ai ma tupulanga o tama ia. O lesi la tangata i matua o le mātou o whale moe. Ia o le sunga il to ina ia matapo o peni amina. Sunga il to ina ia matapo o peni amina. A o lola ia sa. Ua mai a tapua inga ma ua whengai ma se tautona inga. Mai a loa. Ia paua leo tangata na te mawhai o na si i mai le piano lea tostoso a le uso ia peni. Nā o matapo o peni amina lava. Le aise si i mawhai, wa o le uso matua. Le sunga le to ina o le uso matua o peni amina. O le teimi mua la lea ua pa ia iau tama i lima tulau. I le me tau o le piano ma le la au. O le pesea na mua o mai le sunga le to ina i matapo o. Elele o mea uma ai e o vanai a whai. Ka ili ski hoi leo le si, na o nota papa e le ingi flat, le ingi sharp. E manatua ai la le uso lea tu lou le suafa, loli o lo fa suafa ina il pa ia o ainga. E le ngata le nai lo mātou tua oi ma le mātou whale moe.
A o stangata tale nia I so se vaenga. Tā ki tara. Tāu tu lele. Tusiata. Ia e meise fo il temi left tua e atua ia. Le ata lea tautaua I Amerika wha ita le ia o the Godfather. Ia e eila le sa taulo fo I le taf. Tautau ma i fili. Ia ma le ata o le tamalo fo I le Godfather. Tusi uma peni a mina nata. Ma whasala lau solo. Ia lea nao ai a fo ilana tā leni lea I le unu moenga Full College. Ma avea I oio se tasi o tamaiti a onga I le whai a onga tautaua le o Kota, Mr. Kota. I le unu moenga Full College. Ia I peon lau silfia. E ma malu le tunu ia tā leni ese le tusiata e mese o nisi me tau lima. Osi mea whaltino. I le rava a onga. Les tasi le uso tautaua I tā leni so se awala. Ao le mea mautino I tele o te manatua I pele uso I a peni a mina. O mātou sa whai manisio au talavou po tupulanga nu o solo. E whai aso I le whale o le whai whiau tulau. O I mātou ia e o e whai le saka. Whai le mea tausami a le whai whiau. O ani mana mea lo mana mia I le whai whiau ma le whalitua. I aso ia o ia le sunga ia. Fo te mese ma le whalitua ia so ona alofa ma le nofo ia. Ia I mātou sa whai le saka o whai mea tausami e tau o whanau a le whai whiau ma le whalitua. Ia whapena fo I ona suatu le sunga ia masarosalo sopoanga ma le whalitua ia se moe ina ua sitia mai la ua sa vea mapule o lea o ngā whai whiau I Manua. Ia ua wala wina le kalesia I solo ma o lātou whawhenga inga. Sa wha ua wina I foi lea lava whaiva tā ua o le tautua a le sunga ia peni a mina mo le sunga I le whawhenga inga, le sunga I le toi ina ia masarosalo sopoanga. Ma le whalitua I a simoe. Na o foi lava ina ia sitia le sunga le toi ina ia masarosalo mo sopoanga. Ma le whalitua I a simoe I le kalesia I pangopango Amerika Samoa. Whape na fo I ona sitia I le sunga I a peni a mina. O se tasi o nofo ialo a le sunga I le toi ina ma le whalitua. A o tasi o alo ma whanau nu. Ua fo ina atu mo le tausia o le au whainga ruenga pa ia le tua. Ia I ele mo li mau I nasa a e ilo I le aonga I kolisi tu whatasi o Amerika Samoa I mapusanga. Ma whaalau tele I lolo na soifua, ma lona silafia I le tūlanga o le musika I le sunga ia Bob Lewis ma lona whalitua o Rosemary, to tele ma malu le tātua tunu. Sa wai atu ia I peon silafia fo I se tasi o tu o mawhine, I le mātou senga wha musika le nava I tau ia Miriama, ia, tulau. Sunga le whai aonga tautau o Bob Lewis ma le whalitua o Rosemary. Ia o sola mai au I Amerika nei mo nisi o fuanga ma o onga. Ia antala to wha wina le wha moe musika o Amerika Samoa. Ia o na o mai lole I Amerika nei. Lea lau a mori mawai le siu whanga o le tai au fau. E le ngata o le presidente ia tui la epa wha taisua. Ia al to tele fo yo lo Fofogaina po klama ese. Sa lato ngalu lue fatasi. Ma lea fo ita ua. E le o se tala whapa ole. O le soifua Auaunaga le neita ma. So se vaipa no o le soifuanga. Tu langa o le kalesia I au fai pese. Tu langa Afiafi o pese pueina. Pese fatawina. Tu langa Afiafi o aso whanau. Tu langa sa ilinga Manuia o ekalesia, iana whawhiawhianga o luau, ma so se vaenga o le soifuanga, malanga whai mai. Ia peo na moni mauli si ufonga o le tai au fau. Ma lo so le toa, ma lo auauna, ma lo finau, ma lo whaonga le soifua ma leola. Ia tu lou le suafa mtai o loli. Ia amu ia oe tamasale utongi, o le na whaia ma tautua o le aftunu. O le whinangalo o le atua, au auna le ie ma le whamaoni. So se awala sa e tautua, ulu whale ia I le fia o le oli. Ia, a tonu o saunia mai sunga le whatonu.
se pese na saunia le talenga ia loli peni amina ya tele ana fatunga a fai e mau mai le sunga le fatonu se tasi ona pese tatu te moli alo fai mo le uso mai se lana auaunaga ia le faamanatu foʻi le ia i tatou o loo soifua ma o lo pea e o loo tele le taleni loo tele me alofa le atua foaʻiina i lou soifua ma le ona pe le o tatau ia na faaogā ave o tatou ola faaogā e le magata mo le soifua lelei o le atunuu ia e mese lava o le feʻau ma le galuega le atua ia pese taina mai suga le faatonu ona faauauai lea o lau pokalama o le taulogologo USA. Samoa e pele o e ile anganga e titi o e mafa atauva ai mamalu o le atua lava Samoa la mai na e vai le papetai ile atua le tupu o le atunu Samoa la mai e vai le papetai ia pule pea e whaavava. No unu e o Samoa o Yesu o ia o lo tau tai na te tau tai lau malanga na te patonu ina uala Samoa la mai e whai le papetai ile atua le tupu o le atunu Samoa la mai e whai le papetai ia pule pea e
Samoa ala mai ia fai le whaafitai lou nu e Samoa e pele oe i le nganga o le tua lava na te taitai oe taitai lau malanga ma taitai o wala ia vefo ia upu matango fia le tusi pese Samoa o fai langi le folaunga tua a matamasa la tu sia ia upu mamana e fai voi lea mo mato lo faanga fai voi lea mo mato mo moonga i lausunga peniamina ia au se uso tu lou le suafa loli e tusa malau fai ngā malanga o le tua lava ia o na ao tātou te malu ai o lo fatali mai o ia i le nofoanga e whavavau tātou te oli fatasi ai mai ia amu ia o e ua langi lau folaunga mātou o lo taumu whai atu nei ia mātou wha moe pe i le alofa o le tua ma lona anga lei saufi ai Samoa e toe whatalofa atu vo inisio mwhaiona a wai mai tātou po kalamale nei o les taulongolongo USA po le taulongolongo i Amerika o le anganga o le tau whamanatu o le vaenga le USA po Amerika ia le anga o lo o mautinoa o lo iai le isi po kalama Manuia ma le lei e taua o le Samoa taulongolongo o le po kalama lea a le TV lua o le e whaka asa ia o ana metala i mea tutupu o lo mātango fie petai ia o sia mātou po kalama tau amata o le tau kamuta lo na whatinoina ia ele nei le whatu susaina ma le po kalama matango fie o le Samoa tau longolongo ia i mātou nei o le tau longolongo USA o iei se sosoani i lātou sa whaeloa mai pe iei se sotainga ia o le telefoni lava ia le siufonga o le tai au fou o le awhea ngai tu sao lava ma le sunga i le whatonu. A wa iei se manatu o lo wa iei le emaili fou whapitoa mo le leipo kalama o le taulongolongo.usa@gmail.com taulongolongo.usa@gmail.com e ma whai e na whaoo mai lau sosoani po lau whasao foi o le nei po kalama ia e tau tonu mai ia tau le nei o le taptalatu ma tau mawhai e whafoeina le tātou po kalama e le tau mate o le a mauai se telelenga ia mo se whamautuina foi a wā lava le aluanga i luma ia o teimi le nei o le tātou po kalama o whasaonga ma teuteunga corrections and revisions o tala le tātou atunu ia e le asa le whaiva mona mau e iei lava le atu e se ia whape nā fo isi au Auaunaga le nei le ngata isia u whatau waa ia alo mawava alua ai ma le sunga i le whatonu e inisi o tātou whaiona complain mai le whale tonu o le pese le nava i aso ua whaisi maulalo le leo ia ono sai maia ia o whai taimi tamasawai o lo tau wha masani lava i po kalama ma mea whanei ono po ia tonu lumana i o le ale lei a tili e tasi se mea o lo mautinoa sa se atu sa whale tonu i le whasalalaunga o le nā whale vai aso ia o le tamu whainga so e fo i whasao i ona tu atu o tūlanga o whainga malo e peona iei ia ma kolone ai se i tūlou ma whaina ai mo nofo polonga ai le malo Israelu sa tamu whai se whasaonga ia a watili e fo ina se tūlou le whafonga alu tātu o tunu e mua polonga Israelu ia ai kupito avele ia mose le whainga malanga tau nuu fatasi ma Yosua tau nuu le whainga malanga e na ua maliu mose ma ua leo le nuu folofolo eina wha uau i Yosua ma ka lepo ma le whainga malanga tau nuu i kanana le nuu na folofolo eina o na wha solo maile ia o pulenga le tua e ala i wha masino ma lau perfecta pe tai le nuu o le tua ia ua fuli tua pea ma le tilitonu ma o ai nisio tapu inga na i ua i lava ina a wha awe sea i la tau ma wha tawhea ina le wha punga lea al tātou atunu wha tawhea ina e asu ria i le itu i se sai e leo asia e peo na ia i se whamtalanga le nā whai vai aso a o asu ria
Aso ria la le na ave whapangotaina le tu I mātu o Israelu. Ona so ona ia ma le malo Papelonia le si le fia ai ma maru le tatu o tunu ma le whafongaanga le tupu tauta ua Nebuchadnezzar ina ua ave whapangotaina le malo tu I saute o Utah ma le malo I saute. Le na ave whapangotaina po le whatawhaina foi. I o le malo Papelonia. Oma Papelonia so a me time Persia ya le yele mwangana foi le masani o le tatu o tunu ia whapea ea oni I unga whono po ni mea tu maua e pe o me time Persia ia o ngai a kako lava I unga e mwhai anu whasolo fua e mwhai vo en toi titina tu lau pe o pentala ma lona titina ia ona mar so e foi le malwhai ngā malo a e leni so e le whai ngā malo e leni ma le Hasmoneans e amata mai le au makapi mo I la tau ia na tau whai e fōua le malo ia so ai lo ma le manu malo o Roma ia le a fio mai le tatu li o Yesu Kiriso ma liu toi tu manu malo a fio le rangi au ina mailo na ngampa ia whatula na I kalesia ala lau apostolo ia tu lai mai le maro Roma ma whaua o ilo le kalesia Roma se ia toi vaea le tu sae for the Christian Eastern Orthodox Church ia ma whasolo mai e lava inisi o tūlanga o nu Tele Europa tau nu mai Peritania maua whalavo pitonga o Societe Famisionare ia leo na malanga tua iloa William Papu I Samoa ma whatala le ina le tatu o tunu ia o le sota inga lea ma le whasaonga ma le teu ina o le tatu po kalama masonei ia to e vatu ai foi ma se whamaurolonga whawhinangalo malie whaasuaso maru vai poenga e lau whafongaanga Samoa ai ai se mea wasasi wale o maua atu le mātou po kalama whamoe atu I lau whinangalo atua e meise o lau whinangalo whamangalo ia e sao ai se whale tono nei au nanga ma le mātou po kalama e le ngata o le taulogologo o Amerika ia au le siu fonga o le tae au fau malana au nanga ia o se whasaonga lea sauni mai foi le sunga le whaatonu sini spese vai foi le tatou whanau file mula o whafonga Samoa ia ono o atu le se tasio vaenga le tatou po kalama o mea na tutupu I le nei vai aso I le aso tuana I po This Week in History what we can learn from it pese u saunia a wala o whafonga anga Samoa Tele lava e ma vai ona tulanga I le soifua mai o tangata Pangaro manaya ai mai sele mamalu o ia maku e ai loa o nava mamataru tau tua nama oe whau tuana umaia e momi a loto e foi mai ma le tau sa afia Soy fuai per Samoa Vete a lui America Sole wane ingalo E via pea oe tanata I lau anganu ufata usala Tuana maoe, fautu
aloto e fo I mai ma le tau sa afia. Tau tua nama oe, fau tuanga umaia. E mo mi aloto e fo I mai ma le tau sa afia. E mo mi aloto e fo I mai ma le tau sa afia. Tautua nā ma oe whautuanga umaia, sa pese pese atuai, whanana Jerome Gray, I leo inga o le soifuanga o Samoa, whamea, e ola whetawhai o tangata soifua o le Manuia, e mese o le ola, I le whealo whani, anga nu, whai mai pete alu I Amerika, New Zealand, Amerika, paso se vaenga o le rolangi, auane I ngalo lauanga nu, o le lofa, o le whamaoni, o le wheoi o ai, ia me se foi o le whealo whani. Ia ma le tū ma le hanga o le whaalo alo. Ia e whemaia e mō o mia lava lou toe foi mai ma le tau sa fia. Ioe o le soifuanga o Samoa e whapena o na soifua whatasi ai. Tupu ma ta mali ma whailaunga whale upolu ma tō whinga whale tua ma tausi sa awao ma ta maita il malosi le nuu. E o lava foi no foi lalo le tinifu ma lau te lenga. Hea, e whau whatasi lo la tu sa. E soi fua, e ao e le tasi tama, le isi tama, le isi alo, le isi tama, o le isi ainga. E whaitele le whatonu, e whaitele le whasosoani, e o te wharau so. E le ita le isi tama, pe a o te le tinao le tua oi. I le ainga ma le whanau, aisea. E manao mia le ola tau sa fia. E mana o mia le olo whea whani, e mana o mia le nganga o le whaaloalo, o wao lea fo I le tusa ma le whinangalo le atua, ia whea lo whani tangata I le wheawatai, ma le soifua whaaloalo, mātanga o fia vivi inga, sunga Jerome whanana Gray, o le soifuanga o le Samoa. Tata wo mai lesi vaenga o le tatou po kalama, o a mea o te tupu le neva yaso I le tuanai. What happened this week in history? Au lea fo iso nao ngā mo I tātou. Ia, mua lava peo na e si le fia, o nau tau si le fia lau whawhonganga Samoa, o lea sona nafi, e mese le malo tele nei o Amerika. Sa whalau I loa I nai, le tāua, o le soifua, ma Auaunaga, a tai o le nei atunu, po Palestine. Taru lava o na amtaina le nei malo tele I tasi fitu ono, se ia pa ia mai, le nei vai tau, o le whataua ina o le soifua o Palestine. Sa iei le manatu, o le peo na awhi se tau sanga I le whionga le whaipule, e mese fo I le whionga le kovana. E whataua tai o le malo Samoa, Amerika Samoa, a wai peo la tau o lo whai malo whatasi ma le nei malo tele o Amerika, I e pei tai o no tuangia, I e mese fo I le pepesi o le whamai, o lo wa iei nei le tapu po le sao Amerika Samoa I lo na vaenga mu ia ua le nga whatia ai ui o lea tātou whaawau mena tupu I le nei vai aso I le nei I tausanga o butuanai. O le nei vai aso sa whamana tuina ai le aso soifua o se tasi o Palestine tautaua o le malo tele le nei o Amerika. Tulou, le sunga le Palestine I a Tomasi Jefferson o le Palestine lo na tolu o le malo tele o Amerika. Se wautou lau si la fia le tamano o si osi Washington. E le to tau whaamtalaina o le tala tautaua. O ia le na tofia e le sunga I a John Adams. E teita ia le autau o Amerika aso manatua aso fo ia o lai pule
Peritania ia Amerika ma tele o malo le lalang. Ia whapena hui lao no kolone i Amerika ia I whainga Peritania. Tausanga la le tusa le afe fitu lau fitu furu. Tau mai le afe fitu lua afe fitu wha. Po a matona yeise la ngona ae. Se ua sawa tele Peritania. Ua la tau pule malosi mai I mea tau tino ma mea tatou te maua. Ia lena ia ile le mi sanga voi lea ma le la tau tau te e atu le ta ua Tea Party. Ma so o mai a lea malangona ia. I lea ua te tau loa on tatou fatu ese mo Peritania e tu fatasi lo tatou malo Amerika nei. E te fulu malitolu ia stete pe mei e tau o colonies e o uma i le tu se sae o le malo Amerika. Na latou au fatasi. Ma latou tau mawhai loa. Au ole toi au watu I le ami po vai ngā tau o le malo Peritania. E fausia sa latou lava vai ngā au e puipuia le nei atu nuu mau na lau ele. Ia o nisi lao sui e whapitoa mai lava I lunga I Boston po New England o wao I le sa teleina. Ta tele e tangata Peritania ia na latou sosola mai I sa wanga fo I wha Peritania. Ona o le whalau teleina o le tala leo suke visa. Vaanga ia tau o Puritan sa. O la tau ia no mai le Mayflower. Ma amata le tala inga wha le taltonunga wha ia suke visa o ma le tala le. O la tau la ia na peo na longa lo latu to mai ma le songa songa I New England po o Engelani Fou I le malo Amerika. Se tasi lau ta mata uta ua. O le toina lea o Ioane Atamu po o John Adams. O le sui loa o Boston po Massachusetts, le state o Massachusetts. Toina la lea ua, longa foi lona songsonga ma lona tautaua I le poto ma lea tamai, sau se teimi wharau tele lona soifua. Aro ia lea, sa fōlinga mai o se taitai, o le nei whala putonga o kolonia se fulmaritolu o Amerika, o lua I kolonia se fulmaritolu o Amerika. Pe o ia lea sa mata iai, I la tau sa fauwina le malo Amerika. Vai loa ia to ia Ioane Atamu I le malosi o le tamalo le o Westone. Ma ia to fia I loa o le general e tai ina le au tau a Amerika I nā fauwina mai lo na amtanga. Ia no whatau tia lava leo upu whai ma lo lātou whon tanga. U te tau o nau ese loa ma le whainga ma loa Peritania. Maua le tala. Wa I oe whatasi lātou I le awhaiva se lau fitus fulu ma le ono. Ma lātou sainia e loa le malilianga le tau o le Declaration of Independence. Ua whae lau I loa ai lo lātou tuto tasi. Mai le malo tele o Peritania ma ua whae I loa o le malo Amerika. O lātou perestene mua la o Washington, George Washington. Presidente lona lua ia stoi ina o John Adams lesa ia nga fesosoani malosi tu fatasinga o le amtanga o le malo Amerika nei a le presidente lona tolu la ia o le toina lea o Thomas Jefferson o ia lea sa avea ma presidente lona tolu a o ia lea sa sui presidente ia John Adams a o John Adams sa sui presidente ia Washington George Washington. Ua maua mai la I lau whafongaanga Samoa o tai tau ua nei e tō tolu. O le whafonga malamtanga o le malo Amerika nei. Si Osi Washington, George Washington, John Adams, ia ma Thomas Jefferson. Whaimeli tala. O Thomas Jefferson o se tasi o lo ia talavou sa iai I le amatanga leo le whafonga o le malo Amerika. Na tōwhia I loa John Adams, alu o e tusi mai le tātou marilianga le tau le Declaration of Independence. Whai mai a Thomas Jefferson, se o te leititi, ia e unai lava le toina o John Adams, se alu o e te leititi, marosi whaongha le longolongo ao lo mawhauwhau. Ia e tali mai a Jefferson, se o e John Adams mo tau ua ua le loia, na I o mai Harvard, tau ua o onga e mese loia ma nei au tutusinga o walau I loa le rangi e whai mai John Adams a whai atu tala alu loa tusi ia lea na whaatino ai loa e Thomas Jefferson le tusinga o le
talitonunga le nei o le Declaration of Independence. Mantuala o le lenga mua le iai. We hold this truth to be sacred and undeniable. O le tūsinga mua le nā Thomas Jefferson. We hold this truth to be sacred and undeniable. Ma tau te mawina nei talitonunga e pa ia mai le matineia. O talitonunga mau tutu ma tau te sitia e pa ia mai le matineia. E te tila fia. Na I ois to ina John Adams. Ai also mai lori te manoa lea e whi momo wa I ona manatu. Lea voi ua masani e la tu nuu nei I ona talaanga. O le to ina o Benjamin Franklin. Lea ta ua le to ina whi momo wai. Pai mai a ia, ave ese le na upu sacred and undeniable. And sui le upu lea self-evident. Ia, lea ua sui ia. O ila na amata mai eli talitonunga lea masalo. A was to ina o si tulau President o Tamasese Jefferson, mas to inga o John Adams, e tupunga mai whaife au. O John Adams o lona whalitua o le alo le whawhengainga. A o lona tamā, o le ti a kono mua se tasi o ekalesia ua ekalesia I Boston, Massachusetts. Sa fofua e alu ia I le ngaluenga whawhaife au. Ua mau whamunia inga ia I le aonga a le Harvard University. Ma ua sa ilia I loa o se lo ia. O lea na malilia I loa mo lona tamā. Alu ia e whai lea tō whinga. A tonu e ao ngā mo le wheau ma le ngaluenga lea tua I se temi o I luma. O talitonunga la o John Adams. O I la tō e talitonu I lea tua. Papea fo I Thomas Jefferson. Lea na la ina la tusi. O nei talitonunga e pa ia. Ma e le matineia ma le tauwhia. E a mata mai le le fina ngalo lofa o le tua. E sauta ma lo fai pisinisi fai sainisi. Sui. We hold this truth not sacred and undeniable. But we hold this truth to be self-evident. O le ale winga o le tala. E ala iuna o whamtala le tala I le malo Amerika. Thomas Jefferson o le presidente lon tolu. O le palota sa fai. E au mai inga. E tutusa tangata e tolua. Raymond Burr ma Thomas Jefferson. Ia e pala aia I loisto inga o John Adams. O inala na tupu ai lo le vevesi o le malo I ona taitai. A wā e le tusa le whainga palota leo wasau nei. Malalato malilianga. Maia inga o aie prestene a o aie le prestene. O ia la ese inga. Na tupu ai whalavelawel nei mua. Na tau whana se I tulau. Na tau se I whana ai Raymond Burr. Ma se tasi o tu la whale tau one of the main orators of the American Revolution. Le sunga ia Alexander Hamilton. Mamali wai. O le ale tāua o le tala mo I tātou. E ei le Broadway show leo lo whata milo le laulangi nei e mise Amerika. E winga ia Hamilton. O ai lo tusia le tala Afiafi po le play. O te malo Miranda. O ai le Afiafi le po the musician le swafa ia Miranda. A foi te malo le tusia ia le Moana. Le atati fanga foi le atamaiti. Po le Disney World Movies. La Moana. Ia o Tele o pese o nata. Ia fatasi ai ma. Pese na lau iloa mai tatou Pasifika. Tusi te malo lea. O le sota inga le na. O leisi sota inga. Talu ai le whesesea inga lea ma le vā o tai o le malo Amerika I le nāwaita. Na mafua ai o na whaia me e tau o amendments. E mesens o teuteunga I le whawai. E mese o le teuteunga lona se furu marelua. Whai mele tala anga whalitu la whono o neu teuteunga se furu marelua.
ua tu whatasainga I teuteunga e se fulu, ma ua tā ua ai o le Bill of Rights, po o le pili o ai a te tau tangata. La le tā ua o ia i a te tau tangata, ia, lea fo uwe vesil tātou mālo Samoa I nā whātau sanga ia i a te tau. Ia a le whataitainga le nei, o le Bill of Rights, o teuteunga mua, o le sao le tonga I le tāpua inga, freedom to religion, freedom of speech, freedom of the press, and the freedom to assemble. O le teuteunga longa lua po the Second Amendment, the right to bear arms. Teuteunga longa tolu po le Third Amendment, the right to have troops. Teuteunga longa wha, search and seizure. O le search and seizure. Le talitonunga fo I le mwhai tu sa po leo po le FBI po ai lava. Le malosi wha nei ona po. E le mawhai una lātou sopo mai I lo maota po lo ufale. E au noa ma se whaatanganga mai le whale whaamsino. Anybody cannot search, even any law enforcement cannot search your home unless they have a warrant of search. O lesi lea ia tā ua ia atonu fo I sosani mo le whaafonga anga lu tātua tunu. Teuteuna longa lima po le Fifth Bill of Rights, the Fifth Amendment, o le aia le te tau ona iai se jury, po I la tau le mwhai o na tau whaia se unga. Ma la tau whaasa mai e mele tau o le self-incrimination. E le te tau na wha marusi au po se tasi, o le ua morianga I se soli tu la fono po o se sala, o na whaia sa u whamtalanga, se I vanga nā ua wha ali mai a te au, ma wha mamalama mai a te au, o ua I a te tau. Le ua tu wha mamalama ina neona po the Miranda rights. You have the right to remain silent. Anything you say can be used against you in the court of law, etc. O ai a te tau umaia. Ma lesi vaenga lona lima le ta ua o le Fifth Amendment. E ka ua le due process. E le mawhai una mori ia sesi. E le mawhai una tausala ina sesi. Se I vanga nā ua ave I le tū la fono, whai lo I longa le whaamisinonga, a mai se morianga, tali atu le ua moria, e ala I sana lo ia po seti e suia ia le whaamisinonga, o mea uma ia a le whaatino ina, ia ua soli o wa ia te tau, ma ua anga yang wa ai o e mo se whaamianga. Due process, self-incrimination, grand jury, o mea uma ia le vaenga lona lima le Bill of Rights. Vaenga lona ono o teuteunga le Bill of Rights, criminal prosecutions, the right to confront any witness against you, and the right to have a counsel. E yailo ai ia te tau e mawhai ai, ona e whetai ai ma e whesilingia se tasi o mōli mau. Mōle ma lo po le ofisa o le lo I sili, o e oro tausala mai ia te oe. Mai iai fo I le ia a laulo ia, po le u fautua mo e whesilingia ai, ma tau fia ai nisi o wha malosianga toni tu la fono mo oe. Vaenga lona fitu o le meta ua o le Bill of Rights po teuteunga mo le ai a te tau, the common law suit mo jury trial. Vaenga lona fitu, 7 amendments, o le vaenga lona fitu le nā. Vaenga lona valu, 8th amendment, the XX bail or fine, cruel and unusual punishment. Vaenga lona valu le nā, ua whaasa mai o na whaia ni sala mātu ia, ma le suli tu la fono, ma ni nga sala mae a, se I vanga nā ua pasia, ma ua iai se fina ngalo au tasi o le malo tele, e meisio tangata te o tasi. O le vaenga o lona iwa, o mei e ta ua o ai a te tau e le o whaalau I lo mai po o lo patino mai. Non-enumerated rights. O ai a te tau tangata te tasi e leo si pela mai le tu la fono po tau whaapito mai foi. O isi umai a te tau o le ase whateita inga o le tala. Ia wau tau masani le tala foi le a presumption of innocence until proven guilty. Ia o le ai a te tau nae o le whateita inga na o isi a te tau e le o whaamanino mai po ai a ia mai le tu la fono. Ai au fia uma iou e te tau e puipui e ina ele malo tele o Amerika. Ia ma le vaenga lon se fulu, the 10th Amendment,
reserved to the states and to the people. E iai le pule anga le malo tele o Amerika. A iai fo i le malosi ma le aia o pule anga a whanuu lava ia, whai tu malo, po o si tete lava fo i ese e whai ei ni a lātou tula fono, ni a lātou whai unga, e pū lea i lava ho lātou tangata, i e ale i na lātou tula fono e whai e tusa ma le fina ngalo, o tangata nuu o se nuu, se tu malo, po o si tete, e le pala mai ai le malo tele o Amerika, pe so sopo mai ai lo lātou a ia ia whanuu, i tu malo, ma wha stete, lalo winga lau tala a whaiwhau, ia o se tala whabito, mo whainga parota. E le pule le stete il whainga anga parota. E le pule le si tu malo ia na tu la fono mo nga whainga o anga nu. O isi tu malo e pule whai pule, me tau o supervisors. Ia o isi tu malo e pule ia council council people. O isi tu malo e tofi, e se lava. A whawhela le pule le maro tele. Se i vanga nā o le vā whaasitete i le isi stete. Interstate commerce po interstate violations of human rights o i nā lai a apa mai ei loa le maro tele o Amerika ma whesoso ni e pui. Ia, o se o tonga nā o ai a te tau po Bill of Rights a tangata te tutasi o malo Amerika na whanau mai. Talu mai le songa anei tai o le tunu po Prestene tau ua o Siosi Washington ai whapitoa lava John Adams ma Thomas Jefferson. O nisi o tala me o tupu le neva yaso i le tuanai. This Week in History. O le tangata ino i a Thomas Edison. Il tausanga hafe valsalau fitsus fulmal valu February full maleiva na soifua mai ai le nei tangata tautaua. Mana tua o le nei tangata tautaua foi ua o ia lea sa ia whaia le elitise. O ia lea sa whaia le power. O ia lea sa whaia fatasi ai ma Graham Bell. Sa la tau vā i le whainga o telefoni. Lea ua lau tele ai le mānei o le telefoni o mai tatu o ngā tupulanga. Lesi lale ta malo tautaua. Thomas Edison. O leisi mea tautaua le soifua o le toina lea o le whainga o le la aupua leo. Whainga o le la aupua leo. The pattern of phonography to record sound. A hata mai le toina lea. Le pua ina o leo, le iei la au whalongolongo, la au pese, leo mafua in tatu whalongolongo i pese tā ua. Ona o le ngā luenga leta ma Thomas Edison. O lesi lea ngā luenga tā ua mo le nei whaalwa yaso pe ona iai tausanga o tenei. Se i sauni meis tātou pese, se te whaasao le tātou televise, le sunga le whaatonu o ena whaawawai lea tala o mena tupu le neva yaso mai le tuanai. We will continue with our program with what happened in history this week. When we come back, meantime, let's hear a song. O le pese saunia a warfa no file muina o lau whaafonganga Samoa. Mina me se loi, e a siva ua ngāoi, lo pa pepe ua loi, suitsi sumare peo se poi. Ima tu elo opisa, e sue ai so pa manu malela, so ia e te alo para la aue, la talu te aue, la titani aue, lo tolea, tawina pape le pele, minoi ye, minoi yane, minoi maya la pele. Ole pululole, ela mole, e ala mula pua peio se lole, avane ai lo amale fu kope, awera
Tawina pape, tawina pape la pele. Minoi, minoi, yeah. Minoi, minoi, yeah. Minoi, minoi, yeah. Minoi, maya la pele. Whawhiwhianga le 5 star minoi ane minoi mai ala upele. O wafon whafonga le tātou o tunu ne Afiafi. O lo e whafonga mai pēa i le pokalama o le Taulogologo USA. O se Auaunaga si ufonga o le tai au fou. Au inatu i le talawhatai o Long Beach. I le tu sautu o le State o California. A lo o ina tau atu le pokalama i e whangaloa o San Francisco. Te whatalo whatu malu tātou o tunu. E mise lava bo mai masani a inga fōi o lo whafonga mai Samoa. Ia mise atunu o lo langi pe New Zealand au se tālia. Ia malini fōi state tele atunu tele o Amerika. Ia whamalie pe a whai le umwhaiuna tali atu lo walau mai ma lo fisosoani mai whaafitai tele atu mo le asimasi mai. Ma le sapasapai o le nei wha moe. E le tawhia lava lo fisosoani mai. Ia po lo whao mai fo i o lo fina ngalo, ia o lo whengai le sunga i whaatonu ma le tātou IT. Whao au tātou tala o mena tupu nei whaavai aso i le tuanai, This Week in History. To tasi tala tā ua nei. O le Februari sifuluiva tasi whaafitu tolu na whanau wai le tangata vaai po le astronomer, the Polish astronomer named Copernicus. O le tangata tau ole nei o Copernicus mai le nuu o Poland, o ia leo le tangata vaai fetu, vaai le langi, vaai vali munimo, masa ili fofoanga le tua. O le temi o soifua mai eili nei tamata o swafa ia Copernicus. O le temi na o lo tele le teltununga lau tele lea o le lalolangi. O le central na o le universe. Po le o ngā tutonu le mūle ngā o le lalolangi atoa ma le fofoanga le tua. I o le teltununga fo na a le ekaresia. Me se lava le ekaresia pope pe no tau silifia. Ia sa lau iloa fo ilona tāua ma lona tele, ma lona o ngā mo le whalau tele ina o le fina ngalo le tua. E soifua mai lalito ina nei o Copernicus, o loo mausali le wha moe o le lalolangi, po le lau ele, the earth was the center of the universe. Ai saili ili peale nei to ina. O se tasi fo tangata tonu i le atua, ai mise lava i no fuanga i e tau o monike a, le no foi la tu te saili le tusipa ia saili le fofoanga le atua ma ia sila fia atili ai sole e le lalolangi le se meititi o le tu se malana vavai atu
o le center o le galaxy nei o lo tatu iai o le la heliocentric galaxy tamilo isi planeta ia me se fo o le laulangi e fatamilusanga i le la fa mai fo la ia o le taitonunga foi e mo i o lo iai le poutu toa o le laulangi ma fai e na ia tamilo milo le laulangi la tau ia ai o lo tu tasi pea le la e tamilo milo ai mea umo le nei galaxy po le nei planeta ona au mai la ia le taitonunga le nei e Copernicus ma ua whaalau tele ai ia na suenga ma ana tustusinga o lesi tatou po kalama te nei na uta ua ai i le tangata ta uta ua lea o Galileo mana tua fo i tangata ta uta ua lea o Galileo o lesi Monike o lesi Monike o le tangata seminarians o le tangata lotu o lau whainga luenga lea tua sa ia su e le tuspa ia whaatasi ai ma suenga wha scientist o Galileo la lea o le tangata o lau whainga luenga o lotu katoliko na ia muli ia Copernicus ma ia whaamaonia i foi le ia sao alsto ina polis lea o Copernicus o le la o le center lea o le nei galaxy e le o le lau ele po le fonga ele po le earth o na ia talitonu ai foi lea ia ma ia o ina e le sunga lea ia Galileo auto mawale tala ia Galileo na iu ina ia whaasala ele kalesia whe mai o nā talitonunga whapaupau o le langi o le lalo langi o le o ngā tutongu le mu lea o fuafuanga le tua taluai o au talitonunga ia whe mai o le la e o ngā tutonu e tamimilo a isi planeta o le sala ia te o le oti o le talamoni ia na maliu le auauna le tua ai ui na maliu le auauna le tua na tau mawhai isi sa ili pea ma langa mai pea le talitonunga o le tala ua maua ua talitonu le lalolangi atoa e ao fia e foi ma le ekalesia ma tua atau le ekalesia o le katoliko Roma le ekalesia Roma ia bao fia e foi meisi protestanu ua talitonu uma i latou al whalavelave o tuai ua uma na o le sala i le oti sto ina o Galileo a leo ua talitonu uma tangata lea o onga mo i tātou e aluanga i luma le soifua ma le sa ililinga e aluanga i pe i luma le whaailo mai o le tua i ana mea na whai le pule whaanatura o le mea o lo ta milo ai le lalangi nei ia whai melitala mana tua le satelite mua le na ave e whata milo le lalangi na suafa isto ina si o Galileo so o mai malesi satelite o le Kepler o ila tau ia na sa ililia teltonunga ia a sto ina o Copernicus so o foi ma o ngā sa ililinga Galileo le na whai ngoa ili satelite le na o Galileo na mauai hata mua lava o le universe o fuanga sili ese le tua na maua mai i satelite mua ia e uina ua ave le soifua au ngā mo tātou o le ale winga filta inga mal tātou po kalama e tusa mal tala le sunga le whātonu o le nei au wanga o le siufonga o le tai au fau i le tio i Amerika nei e ala le satelite wautou silafia nei me taungata nei po kalama wina atu e yeilo na tau mo na taungata a yeilo taitununga se me alofa po se fisosani fo i tau satelite le mawhai e un tātou wala mawhasota ia whaftai le tua isto ino Copernicus ia whapea fo isto ino Galileo leo o songa i le atunu i nei vai tau ma tātou mawai ala fisota inga leo tātou fisota iai Samoa Amerika nei Samoa i New Zealand ma Australia ma so se vaenga o le larolangi ona o le poto ma le atamai na saunia e neita mao le kalesia ia me se foi o Auaunaga le tua o nisi na tala mo le nei fal vayaso i mena tupu ia saunia me le sunga il fatonu spese ia tatou te pati lima e foi mtatou fia fatasi
o na o tu lo le le si vaenga e muli e lua le tatou po kalama o le tau whamanino ma le mau Samoa ia e mese o se mori mau le tusipaia ua lua nei minute te ai le iwa o i lau po kalama o le taulongolongo Amerika whafafonga o le Auaunaga le siufonga o le tae au fau pesele nei au wala whafonga anga Samoa. Solo se fa na pano ile ona fa Samoa sa sawa yes fa so ala ye kai o kala le ko ka ba yo fa la ngai ngalo ka pena ina wa men e lo kai o le lo ku ma le ko ya ina ole u ma ni ki e u ki ai ki la mo pe le va na fin mo ka se va sa lo se su po si e ina ai ole lo mo ku ai fa la si ko ya ina le ma man Kini fusu e ole pengi ole a ole a amasa sa mai kua fa sa mai kua ia to ele fane i u ati fa mu managa la no mo a ti fusi sa solo fa no e fa ile ti tama le viva shake Eso su bebés van a fai fa man yo que le fa yo si au kaleni cosa me la magia to ele fane u ati fa mu manaka la no mo ti pusi sa solo fa no e fai il ti tama le viva mamma ya shake Samoa tio como huele fai un fana loina ole benga le ula kifa ole Samoa e lo por fo que le que ulima que lo fa si o ka ko fini vale kulima ko ya ina wale ma wo fo te wa un fiel que vol a me fo y la vale fini mai fa so en ole le wa en la ba oso ma que wa ole liso ole ai ma ka la so o fa si ma le fa au so fa mai kua fa mai kua ia ato e le fane I ipu o ofu pi tau whamanatu mai pesenga mātanga o fie e sa o tala nei to ina o le pi tau asilo mtua mo sto ina leo o tau pupoto ai ia sa o le leo tau le ngata o le aonga sana I lo mātua I Samoa ia me se foi o le aonga al whaife au aonga al whaife au whape foi aonga pa Tele ma isi lava sa o tau ina il soifua maleola ia le nei wa ai I maomadi ma pepese ai I nei atu nui fafo ia tau waile alofa le tue mana tua pe au tau tina fale tua o whawhengainga ia maru lau whengaruenga le tua mo le whamarosina ia aonga Samoa ia mise e ato e elefane I ipu ia ua poto ai whanau Samoa
Ele fa winner tato po kalama o le siu fongo tae fo e ala lea I le taulogologo USA ia e to fatalo fatu I ia o lo vili mai pea ma fa ilo mai anti rosa sua seu I New Zealand fa Tele mo le awai mai e mese o lo faanga fa Tele a pe vo uso ia tavita lea e o lo Australia ia manisi o ainga wo mai masani America nei fa Tele lo lango mai e mese o tapo inga wal nei po kalama ale ona fata va alo fatu pule lo fa le tu tatu to fe loi ia e mese lava o tatu sota inga fa nei ona po e pe ona mau istala istemi o fanos o nei po kalama sa Fofogaina e tu sai ma fala loina mal fala treino il soifua tautua presidente nei malo tele America sa ele manatu e tau na tatu failo ma fataua le tautua fionga I kovana Samoa o lo fai malo fatasi mal malo tele America ia atonu isi teme luma le ngata le fionga le kovana ia mese foi o kovana o lo soifua pea ia atonu e fat isi teme o luma fatal noai e tau no failo fa penei Fasolonga o kovana Samoa il tato malo America Samoa kovana mua lava o le fionga iau tali Peter tali Coleman o ia le sato fia mua lava e fai ma kovana o Samoa ma iai una toe palotaina o le kovana so mua Samoa ua palotaina o le kovana o le malo America Samoa ai le fionga iau tali Peter tali Coleman ona so mai leo le sunga ia api lutali le fionga ia api lutali o le fionga o le kovana ia malana sui kovana le nafa al vaitau le fionga ia eni falo mavaenga hanking a o le tova atu o ia mo le sui faipule mo le malo tele ile tembo le fionga ia uifatali Peter tali Coleman o lana sui kovana fionga ia tu fele lia matua ona toe palota ina fo ile o le fionga ia uifatali Peter tali Coleman ele tau sanga feiva sala uivas ful matolu o se tasi o kovana ia fa pe fo ona toe tula mai le fionga ia api lutali e tula mai tofiti a kovana o le malo America Samoa kovana so mai ai o le tofa ia tau ese sunia o lana lutena kovana o le fionga ia tongiola tu la fono a fionga ia tu la fono a o le I se mai le tofa tu tau ese sunia I le tofi o le kovana sili sa veo ia mo lutena kovana I le fionga ia api lutelu afe fisala vivas ful mal tolu se ia o atu le afe fisala vivas ful mal fitu a le fionga ia ioi tu fele ngaleai sa avea masui kovana I le fionga ia Peter California I le tausanga afe fisala vivas ful mal tolu ina ua tu malo le fionga le kovana ia tau ese sunia ona tulai mai leo le fionga ia toniola tu la fono ma fa wina lana term po le official kovana ia ma vei fo ia paloteina fa lua ona term ele malo tele ele malo America Samoa o le official kovana ua uma terms e lua le fionga ia tongiola ona so mai ia paloteina le finangalo tuila manua le tofa ia lolo matalasi molinga vea ma kovana lua afe sful maltolu se ia aulia le lua afe lua sful maltasi o sui kovana ai le fionga ia le manu peleti maunga sa sui kovana le fionga le kovana ia lolo matalasi molinga e o mai le lua afe lua sful maltasi ile nei vai tau wa el finangalo o le atunu tuila manua ua paloteina ma ua tasi latou finagalo o le afioga I le kovana le manu peleti maunga o le afioga I le kovana a o lana lutena kovana o le sunga ia Eliasaro ale talauenga Eliasalo ale po watu le sunga lutena kovana faoa ai to fele sunia o ia le salava va lua ma le fionga le tovanga ia tong yola tu la fono fa tayatu
I le soifua au auna ma le soifua o ngā e meise o le ola fo ina atu mo le atunu. Mai lava I Afionga I Kovana Peter Tali Comment, se ia o mai lava I le Afionga I le Kovana maunga le nevai tau, loutou soifua a wā ofo ina atu mo le atunu tātou whamana tuina whātasi le nevai aso, ia e pei foi o na whamana tuina, ia Afionga I Prestene o taitai o le nei malo tele o Amerika, o le Fasili. O ai le Prestene sili no Afiafi iai. Ai se hafo. What's your favorite president of the United States and why? I don't know him popo mai sau email po sau text ia po sau Facebook message ia e tātou te whaso whatasi ai ina I teimi o muri fol tātou po kalama. O le teimi nei o le whauwina o le tātou po kalama I talatuu tō whamanina o Samoa iau talatuu malau fina ngalo whaalia iau talitununga maututu. Au wase fisosani mo mata upu o lo whenga iai mo I tātou. O lo tātou tala noina le tūlanga o le soifua taitai. Sa o tau ane I se whaitaunga taluai nei. I le website ia po penga ta whailang. Le ala ngā upu le nei e whetau I talitono whetau I ma le soifua taitai. E ngase toa ai ola pule. E ngase toa ai ola pule. E tu sai ma se whamtalanga o se tasi o tu la toa o le atunu sai e whamtalaina le tala ma tu pepaina. O le tala I le tamaita I toa ta ua o nā whanua. The War Goddess of Samoa nā whanua. O ia lea sa ia manu malo I tele taua ma ia whauai malo. Ma tufa ina malo I vaenga I se ese o le atunu. Ma ana tō whinga o papa ma tupu, ma whaururunga o I tu malo, ma motu o le atunu. Whailitala, o ia foi lea ia sa ia tāle la au lea o le toa. Ia li taltununga sa whaangare la au lea o le toa, ia na la au fo ia e wha e ele whauru le toa, tāwhisi le whai, ia manisi la au e wha le peona sila fia le tātua atunu. E whemelitala e tusa ma ia wha mamaunga. Ina ua mai au na tāle la au leo le toa. Toi asi atu e le mai tai toa leo na whanua. O loo ua ola mai ei pule. Ua pipi mai ei pule. I le la au leo le toa. O na ia sau no ane lea e ngase le toa ai ua ola pule. E lei atoa I le nei por kalama se whaungaina ma le tala tilina o lona whaungaina wha la tunu. E te tonu e whisoswani whaneona po mo tupulanga laro vaoa I atunu I fafo e mise lava Amerika. Let me just read a little bit of what this story is. E ngase toa ai ola pule. Literally, this means that the shells are living, but the toa tree is dead. But, according to this writing, metaphorically speaking, although we have great strength and power as human beings, we do not succeed if we do not have wisdom to make a good and solid decision. It takes courage to make wide decisions. We as leaders, we need that wisdom and we need the courage to make good and tough decisions for the betterment of our people. Ia a tonu so soani lea, ma ia fo ia langa upu fa Samoa e ngase toa ai ola pule e mana umia le toa, mana umia le tele e mise o le atamai e pe o na saunia I le toa ta ua le atunu o na whanua mo na tangata. O le isi vaenga o te whiapa I ai talitununga mau tu o le tatu o tunu ma le mau wha Samoa. E winga lava I mene o tai. I le pese a le puni ala va a le sunga I le whawhengainga I a lare peteru ma whalitua ma le nofo I alo o lato pese ina le pese lea muli nei a le puni ala va tangi le atu nu pele Samoa. I le amatanga o le pese o lo sau noa ai le awhionga I le sawhapito
ia o le wa venei ma pale mia o le tatou malo Samoa fionga fia me mata afa mulinu le lua na ia saunoa ai le amatanga o le pe se tangi le atu nu pele whapea o Samoa o le atu nu tofi e le o se atu nu taliola o Samoa o le atu nu tofi e le o se atu nu taliola a tonu le nganga le e whawhau ai foi le pese le sunga i le whawhengainga i a lale petelu o ona sa Afiafinga mo ona naunaunga au sauni atu le malo mo anga whainga palota mo le sa ilinga o ona taitai o le talitonunga mau tutu ina ona po wa ana mua e talitonu le foi wa ongo mai nei vai tau mau le tau foi na faali tupulanga la lovao a Samoa i Amerika mahatu nu i fafo sole o taitai o Samoa e le sa ili ni taua o taitai o le atunu e ala i tō whinga o tō whinga e ala mai e il tele o taitai o le atunu tala whasolopito e o mai nei ona po a leo tō whinga tamali o tupu ma tamali o le atunu ai alo whina ngaro Samoa e ala le whainga palota leo wa ala mai e tō whinga e leo se whātalitali le ola pese ilonga e oti se tasi tulau le ngutu ma le afi ini taua mani fiese se inga peitai o le swalau pulenga e maua ai tō whinga e meise lava o le whātuatuanga o tō whinga e mai le tua lea peaceful collaborations and sometimes very contentious discussions is a mode of elections. From ancient history, elections and appointments by kings and the higher-ups and the goddess and the gods of heaven and earth to the Samoan leadership is continued through the inclusive participations of the Auaunaga and Sao. It is a way to determine leadership of our country. Therefore, wo o mai nei ona po nei o lauto whinga Samoa e ala I lau whainga palota tātou te lia maalo ia le pōlinga ma le tōwhinga a Samoa wo iei nei I lana whainga malo I le whionga I le tamaitai pāle mia ka peneta ma le whainga malo ai meise o taitai o le malo whapena fo I taitai o whaalapo putonga ai meise o le ngā luenga ma le whiau o le tua o tala e sa ili I le sao e ala I soala upule tō whinga alo tātou atunu. O le tala nā I le tō whamanino Samoa malau mau a iei se whasoa mai ia o awanoa pēr le tātou por kalama. Tāl pese le tasi o na o mai no le vaenga mulmuli o le tātou por kalama o le a se tala le tusipa ia. E whai mata I ala, e whai malui, e whai malima ta itaina o lau fo launga Samoa. To e fo I mai pe a mai al pese usaunia. O Samoa, o le atunu tofi. E le o se atunu utaliola. Fa ese ele ngalo le nu upele to utofi mai le atua sili sili ese Samoa leto ala lo ufa sino manga totongo tatupu maso solo haya a ole ngafa se ifa apo ulinga ile ainanga Wow, Samoa le atua o
malama. Se ifesilia tu isale vima osita ulanga no fo ilele fule fumale ietala tala tangile atunu upelesa moa uasele sele Tanile atunu pele wapetia oe unefe. Tanile atunu pele fa na wato iele le atua ia alofa mai ma apepele. Samoa iso se tafa ia susu elefa amalama ia ta alili o se ava lomo papa etali mai le atua iona lava Samoa tato tiu masala sala Tanile atunu pele Samoa uasele sele Tanile atunu pele wapetia oe unefe Tanile atunu pele fa na wato iele le atua ia alofa mai ma apepele atunu pele Samoa uasele sele Tanile atunu pele wapetia oe Pese matango fili nasa saunia le sunga le whawhengainga lale pe teru ma le whalitua o se tasi foi o uomo mai nei pol kalama ma le nofo ialo whaftai mo vivi inga ia emise o la fionga i le sawhapito ia le tamaitai pale mia sa ia tau au ina le amatanga o le pese o Samoa le atunu tofi e le o se atunu tariola ioe o ala wa fita amwhaing tata tu fitai ia ifemea o le atua lava ia e alofa ma whapepele. O le atua e alofa ma whapepele. Samoa e le ngalo oe. O le ala fo i leo le nia o nanga ia malofo ina atu o le siufonga o le tai au fo tātou fisotai nei ala whapitoa ia tātou te maua i pele olo fetu whai e mese le wheo e ai saulna a vatu i nei au mai tātou i oe whatasi se mere lei whaile nā mo tātou oso mo le anga i luma. Whaftai atu le tapo inga lau whainga luenga. Mo le nei po kalamba whatau wā. O whailo mai le sunga le Perenis whaife au. Whawhengainga i a Perenis e taito. O le whawhengainga o le kalesia i Texas. E whaka asa i Texas. Whaftai tele lau sunga le whawhengainga mo tālsanga
ia mese o le tapua ia o lenei po kalama alofa atu i lausuga ma le faletua no foialo e mese o le ekalesia faapea foʻi na mai alofaaga ma tautalogo ma sapasapaia mai le faletua le toeina Doris Tofaiono mai le e tena fou i Las Vegas faafetai faletua ia e ui alofa atu sia uso vane tofi toeina suga ia ai lao Tofaiono no foialo ma le aiga ia mese le toeina malolo ia kenape eliapu ma le faletua o lou tou feagai ai faao mai foʻi alofaaga le suga i le faifeau ia Samuelu te alavea ma le faletua ia faaipuipoga te alavea ma le nofo ialo mai le motu lava o Las Vegas o lo kilingilingi ele selegi tautaua ia maise siau tina maise siau tina ia visolo te alavea tele aso tatou te vavaalofa le atua faafetai asiasi mai e maise o le tapuaʻi mai faiva o loo maua e lautama ia ua nei tofiga ua mauaina mo le siufoga o Samoa o 28 nei minute ua te ai le iva o lau pokalama lenei o le taulogologo Amerika po le USA o le vaenga mulmuli o le tatou pokalama o le ase tala le tusipaia o le ase le sona ae maise o se aʻoaʻoga le tusipaia mo i tatou a o le io atu la le pokalama ia o te faamalulu atu se tinā matua na oo mai alofaaga mo le aso soifua o le aso fanau i le vaiaso ua tenei ma latu pokalama e mau ane ua maea le pokalama ia o le viiga ma le faafetai i le atua o le aso fanau tauai vi pesefea tauai vi pesefea ua faamanatuina le ono sefulu ma le lua tausaga ia Februari sefulu ma le ono ia na fetau ia ina ua maea le pokalama Februari sefulu ma le ono o le vaiaso na tenei alofaaga mo oe le tinā tauai vi pesefea ono sefulu ma le lua tausaga foaina le atua o lofaaga mai ia reupena pesefea te talo alofa le atua faaupopo nisi aso se tele mo lou soifua auā aiga ma le finagalo le atua manuia le aso soifua pesefea o le tasi nei o faamaliaga mo le aso fanau mo le tinā po le tamaitaʻi talavou au lelei Melanie mea fua unga i tafā Melanie mea fua inga tafā o faamaliaga nei o lou aso soifua aso 28 o Februari o ana nafi lea alu faatasi mai o le aso presidene alofaaga mai ia malu baby Sam puka teilani ma baby malu lou pele o malu baby Sam puka teilani ma baby malu ia mau matua Samuelu ma Rowena mea fua ia ma le aiga atoa alofaaga mo oe Meloni tatou talafatai nei San Francisco ia ua maua le faatagaga mai le faatonu o le tatou pulega i Long Beach siufoga o le taeaufou ia leu mafuai na uina atu asa fanau ia iai lou finagalo e le gata i le talafatai nei o le fagalo o San Francisco ia me se foʻi Amerika atoa lenei malo tele ia faamaniaga i asa fanau ia e mafai ona faao mai le lava foʻi ma le auaʻu le malosi faamalia e finagalo manuia outou aso soifua alofa le atua faaupopoina tele e maise lava le soifua o tatou tamā ma tinā matutua o loo tapuaʻi mai i maota malawa alofa le atua mo le oo loutou soifua ma faatuluʻi pea le malosi iā toutou i soifuaga o loo feagai ai feʻau ma galuega e maise o aiga ae silisili ai lautou tapuaʻiga mo le feʻau ma le galuega le atua o le vaega lenei mulimuli o le tatou pokalama o le taulogologo USA o le a se tala le tusipaia o le a le finagalo le atua e auala mai le tusipaia e uiga i le mataupu lea ua tatou talanoa ai lenei faaleaso o taʻitaʻi e pei ona faamanatuina presidene o Amerika ia tauina ua matatu faapea nei o le poto masani tulou po le tau faamanino a le aiutaia e ale le tusi o fataoto a le ai se pule ua malaia le nuu a o le toʻatele o faipule e saoga lemu ai a le ai se pule e malaia le nuu a o le toʻatele foʻi o faipule
e saunga le muai, e mana mia taitai, e iei le pule ma le alofa. Nisi foi o taltonunga whai utai e tusi lava leo whata oto, a le ai se whalinga e whaasara lawina le nu. A o le ua tau siusi le tu la fono, a mu ia o ia. A le ai se whalinga e whaasara lawina le nu. Where there is no vision, people perish. Olono winga e mana mia le tō whamanino. Le whina ngalo tō whamamau ma le whautanga lo loto. E a lofai taiteina ma le manuia tangata. Ale ai e whano. Tala ia o le poto sara lau whai utaia ma whanau na po. Al tala mai le tusi pa ia. Tusi o e soto lo mtaupu e sifulu ma le valu. Lono whai upu e lua sifulu ma le tasi. O le whatino o le whatanunga nei ale a Iova le atua. Ia Mose ina ua tele ngā luenga e whengai ma le Auaunaga le atua o Mose. O na whatonu lea e le atua Mose. Ili whai upu nei e soto sulu valu lua sifulu tasi. Ia e fili foi ai le nuu atoa ni tangata o loto te Tele. O e matatau i le atua. O tangata whamaoni. Ma e ino le manu. Ma ia e tōwhia i la tau e pule ia i la tau. E whai mali o teito afe, mali o teito o selau, mali o teito o limonga fulu, mali o teito o tinonga fulu. Ma ia la tau whamasino atu i le nuu i yaso umalava. Fina ngalo le atua e tōwhia ni taitai. Loto tu Tele matatau i le atua whamaoni ino i le manu. E taitaina le whanau o le atua e ala Israel. Tusi o tauta nome. Whapea foi unto e whamanatu mai e le atua. Ia outou filifilia mo outou tangata popoto. O e mawhauwhau. Ma e ua iloa. Ia outou i tua inga. Ina ia outou fia i la tau e whai malii. Ma e pule i a te outou. Poto o le anga vaa lea. To e swani mai le tusi o whata oto lo mtau pus fulu ma le ono. A pule e ami o tonu. Ua oli ai le nu. A pule e ami o le anga. Ua mapu iti ngā le nu. It is a hated thing for kings to do what is wrong. For our throne is built on what is right. Wha wau pel tusi o whata oto. A le ai se whalinga e peo nta ua. E whaasara lawina le nu. Nisi o mau mai le whenga inga tuai. Al tala u tātou maua. O tai o le nu o le atua. O tangata ngāru lue. O tangata e puno nou. Mato a anga. Tātou maua le tala i a Mose. E vala au mai o laile o leo le mamoe. A i e tero i le maunga o mitiana. E a e lungo le maunga e tau ave le mamoe. Ma tau wifo mai le vanu. Aia, vala au le tua e whai mataitai e whasaoina Israelu. Mai ai kupito a o whaia lea ngā ruenga whi tā ma le whaingtā. Vai silasila ane i a Yosua. O ia sa whesoasoani tele lava, a whemeltala. Da ia whataunuina Israelu i ka nana le nuu folofolaina. Tala whasol pito ao Israelu. E o a mata mai aki te ona ma le au whamasino. E o ile au perfeta. O i la tō tangata e ngāru rue. A mai tupu, au ngā tupu o Israelu, Saulo, o tangata toa ma le tautaua. O mai a tawite whai mai ea, e tofi a vea ma tupu ma taitai, o le nuu o le atua ma le fina ngalo, a o lae ngāru rue, i le leo ina o mamoe. Sa ili mai Saulo, le tausu e mamoe use, a lono tama, tala wha solopito ia, e o fo ia Solomona, mai lato umo le whenga tuai o ta ngata o loo ngā lulue. Active people. Those who work and do the service for the people. Those are the chosen leaders for God's kingdom and also for God's people. O mai le whenga fau. O mai le whenga fau. O le ali tala u tātou vaia. A tusai ma tusi matai rom tau po lima. Leo tātou whaonga ina, o awa o ngai la unga i le maunga, ai alu tātou wali, na ia mua i whapea lava,
o tau o le malama lama o le lalolangi o tau. E le mawhai na lilo le ai ua tu I lunga o le maunga. La tau te le tutu ina fo I le la mepa I le tuu ai lalo o le mea e fua I saito. A e tuu I lunga lava o le tuu ngā la mepa. Ia pupula atu ai I le fale uma. Ia whapea o tau o na pupula atu lo tau malama lama I luma o tangata. Ina ia la tau I loa lo o tau a mio le lei. Ma la tau vivi atu ai I le atua le tamā o I le langi. E fina ngalo le atua e ala ia Yesu Keriso. Tula I mai tangata o iai taleni o iai anga vaa o iai me alofa le atua. Fema ia tu I lunga o le maunga. E le lilo le ai wo I lunga o le maunga. Aua e ao na fasusulu I fale uma. E ao na fasusulu tangata uma o lo tau malama. Ile male nei e sili le fina ngaro le o Yesu Keriso lo tatu wali I whaola e tā ai ia na o inga e winga I le soifua whata I tai whemai a fia mua ia vea muli muli a fia pule ia vea matautua o upu muli a Yesu Keriso il tusia mataio o maliwa nei lea o Yesu ua fetala yatu ia te ilatou uwhape atu ua tu ina mai ia te au le pule umalava I le langi ma le lalolangi. O le nei, ia outou atu e whainu umalava masoo, ma baptiso atu le suafa o le tamā, ma le atalii, ma le anganga pa ia. Ia outou au atu ia te ia il tausi ia mea uma, ua ou whai atu ai ia te outou whautau foi, ou te ia te outou yaso umalava, e o lava I le ngata anga o le lalolangi. Nei fesilingia wai pe fe ona iai fono fa parliamente ma fono fa tu malo ma tu nu ine no po oi oi tato fa long oi linga ngana lea oi te fa tonu ai mato ia Samoa oi lava I o le nu mala la tu nu mala o tupu mo tamali al tala mai ale tuspa ia ma le fa tonunga mo tato wa ia te au le pule umalava I le langi ma le langi o tō whinga uma e mai le atua ia whai le tūte pule tai a wa au mai le pule umalava mai le atua ole nei ono sai me tinga ai mea whainga tā a o le tala ma le moli mau o tātou li o Yesu Keriso whauta o te ia te utou yaso umalava e o lava I le ngata anga e le tu la fo ina I tātou li o le mea lea na fio ai le langi ai awina mailo na ngā pa ia e tau to o lua I lo tātou vai e ve soani li a te tātou e whaatino e whaatonu e ta iala I lo tātou leiloa le ala leo le ngā pa ia wa awina mai e le tua o ala whanei una po ia e peifo I le filifilia o le wha atoaina o toa apostolo e sefulu ma le lua le na filifili ai matatia whemai na whai le vili na whatoa atoa ai apostolo e sefulu ma le lua ia oanga ia whaalitangata teltonu foi o metotia ia po oanga ua filifilia ma ua whapa ia ina e le atua e whai ai ana filifilinga whaneo na po e peo na saunoa le fionga le sawhapito o le tamaitai pale mia I le pese ua umatu nei o tōwhinga o Samoa o le atunu tofi e le o se atunu taliola. La nguna o le ungani la apostolo I ekalesia I outou usi tai I outou tai ma outou ngā uai iai a wā o le leo I la tau moutou nganga la tau te tala atu le tala iai ina ia whaia ma le oli e aua ma le ti ngā a wā e lea o ngā lea ia te utou. O nisi o whamalosi ala apostolo e kalesia fo I Efeso. Na ia tu ina mai fo I nisi e whai ma apostolo. O nisi o profeta, o nisi e folo li talo lei. O nisi e leo, o nisi e awai. I outou suistai, I outou taitai, ma outou ngā wai iai. A wā o leo I la tou moutou nganga. La tau te tala atu le tala ia.
ina ia whaia ma le oli aua ma le ti ngā a wae lea ngā ia te utou a ia utou wha o i lola tau wha tua ma ia mā fau le unga o ala tau a mio o le ale winga lea o whapaina e le tua tai tō whiina mo i tātou ala mai e ilona lofa ma lona anga le lei o le tala ia e soto ua filifilia tangata e loto tele tangata e matatau i le atua tangata e whamaoni ma ino i le manu a o la Yesu Keriso ai se fia mua ia vea muli ai foi se fia pule ia fai o ia matautua o tangata na valawina i Yesu Keriso e fai mon soo e le ni tangata nofo e leo tangata whawhiwhi le mu a o tangata sa faiva tangata sa ngā lulue pe o na vaia nā tanielu i lalo le mati pe a sao lea tangata sa au la fonga tangata sa active ma whatino ala tō ngā luenga o tangata ia e mana o mia e le tua mō e tai mana tua o le talalina e soto tangata mamai tangata e popoto a o le tala le whata oto o le tangata e tō whālo loto ma le whautanga a wā a le aise whaalinga e whaasara lauina le nu o le isi tala e winga i tai e whaapopo ai le ata mai ia o tō filifili mo o tō tangata popoto o e ua mawhau ma e ua i loa il tala alu tātou atunu o le tō whālo loto ma le whautanga mamao o le whautauta e whawheao ina oe pe o tala tusi o le iloa lea whawhasenga le lei o le lei ma le leanga o le whawhasenga ina o le lei mai le sili ona le lei o le whawhasenga ina fo o le leanga mai lo le sili ona leanga the lesser of two evils and the best of the two best o le isi o le whawinga ina lea o le tō whamanino ma le tō whalo loto o le poto ma le ata mai le tua o le poto lea ma le ata mai e mawhai ei o na whasosoa le teimi e whetau iei lea fina ngalo ma lea fina ngalo lea whai unga ma lea whai unga timing is another very good aspect of leadership a wā e iei le tarisao o se whawhita uli ai a se selo na teimi e matua mau lava pe a whaina e fo tu lou le whawhonga anga le tātua tunu na o tau nuu mai le whale lau tā vale e le isi aso wa ausa uma wa pusa mai le afi wa vevela le tange vai se tu lou lau whawhonga anga ia wa vave alo woso ma le whangu vai ta tala le afi sa atu le whangu vai o le mea ua tupu whetai i ma le vevela o le tane vai le tupu mai le vevela mai le asu ma le afi o le mea ua tupu ua sau le vevela taia ma o mata tulau e sao le vai malu e wha malu ai le afi e ao na wha talitali le teimi sao sei malu ifo le vevela o na utula ia le vai malu lu o na maua le vevela i le ta vale o le winga na le upu a tonu e sao le fofo mo se whawhita uli ai a se le teimi e whai ai e mau lea o le isi tala i le winga o le tai o le ava i le atua o outou sila fia ma outou whaafonga i le poto ma le ata mai o le matau i a Iova o le amatanga leo le poto o rono winga so se tai e kalesia i tu malo nu malalafanga po whainga malo e ao na maua le ava ma le matau i le atua ale ai e pe o na fonga atu fo i le whatonu le po kalama e to e tito fo i tātou pe o isi ngā whainga malo o le isi vaenga ta ua mo e tai o le whamaoni
Tele le aua tamamai ua whano i le nei mea o le le whamaoni. Samasoni, Solomona, maisi au ngā tupulanga tautaua. Loyalty, o le manatu whapito, i ainga, wō mai masani, po tangata e fia i ai. Le meala le tauai no whapea, aua le lua ngia le auaunaga. Aua ne i lua ni matai e te auauna i ai, ma e tautua i ai. Aua ne i lua ni whatuatuanga o se tua, e te tapuai, ma e talitonu ma whatuatua i ai. Le ala leo le au ngani o le li. Aua le whai oa ma se tua, le anga e pala, e ainga e monga. A o le tua soifua, o le ola e whavau, tātou te auauna ma tāpua i ai. Whamaoni, a whamaoni li taitai, e ono i tangia. Ai se a, wafo i o le auauna whamaoni, e tautala i le sao. Tala le tusi, tautua nāla au tō upu, a leo le ioe, ole le ai. Aua le whaadua whesasi, aua le ngutu lua tulou a le ngutu maleafi ma le tautalanga ma le loa tautala. Au tala i o masani elu tātou o tunu. E wha ngutu lua loa le taitai, wha leo ngā lua le tala. Whese tai loa ma moe, whese tai loa tangata o le atunu o lo wha lo longo iai, ma whesili i mo se taitainga. E tautala i le sao, e le alo wha matalanga, ai a wha sao le tangata o ita, ia ona itangia lea tangata. O le tala i presidente pe on tau maua lea so, o stoina o John Adams. O lou lea presidente sili na o fia iai. Ua maua i sistemi o iluma ona o le tangata whatuatua sili. O le tangata na tupunga mai le ti akono tautaua o le ekalesia. Ao mātou nonofo i Cambridge ma Boston, Massachusetts. Il temi o nofo a ongai. Masani no mātou wō ma mātou a inga ma le whanau i lo lotu. I le ekalesia tuai pito i sili au na leva. Lai Boston. O le ekalesia whapaputonga, Congregational Church. O la tauia na mataina le tautununga whakerisiano America nei. I lea wharesa. Lai whapitoa i au na whailoa. O le nofoanga le nei o President John Adams. A o le i alu o ia e whai masui o le konkoresi. A o le i avea foi o ia ma President lona lua o le malo Amerika. Sa whai a o ngā sa. Sa iai a o ngā tusipa ia. A o ngā wha au talavou. Sa iai fono te talo. Sa tāpua i ma le wha maoni. O inana whailoa i masiona whalitua. O se tasi o alo wha whengainga. O le nā e kalesia i lona amatanga. O le mela le sili no Afiafi e ilto ina ne o John Adams. Fai mai tala. E sa ili whapitoa ma tala whasol pito o le malo tele ne o Amerika. O le tai le ne sili o na whamaoni talu mai le talaanga o Amerika atoa. Le ala fo ilea na le Afiafi a il vaenga lea e iaia. Thomas Jefferson mulmuli Hamilton mal taupulenga Benjamin Franklin len la ina le presidente mo sto ina ai mai si osi Washington e fai ma presidente le fo ina o ai na presidente si osi Thomas Jefferson ave ese mai si to ina asia e tangia la ngai tau sao al fa ngutu lua tu lo mal fa leo ngolua leo le sunga Benjamin Franklin la fe meia la ngai malo si o malo si manao i tupe. Manao i mea whaalitino, ma mea ne lau rangi. I nau e sila iai, o lo nātal na ile tupe se lau tala Amerika. Whailoa le nau tangata e nau tupe. Whai meita usua e tala whasol pito. Pauleo president o Amerika ele avem president. This is the only president of America that wasn't considered a president. Talwaya. Le longa ni ana men fight. Na fa leo ngalua. Le tauta sao. Aisia.
ave le whamuamua I oa. No whalongo le whongo le palemene lea na na tau ai le sui whaipule le HRPP. Lato mau tutu I le ngā whonga whaiwhi au. Na ia si itia mai eise tala whai mai tangata lau I loa Amerika o Benjamin Franklin. O lana tala. E lua mea mautinoa. E soifuanga o tangata. Ia tulou le whaafonga. E lua mea mautinoa le soifuanga o tangata. Tulou o le mariupo le oti. Mare la fonga. Two sure things in person's life. Death and taxes. O whape o sole. O tala ale. Ta malo fai polo kiki lea o Benjamin Franklin. Lea na tai ei. Le whainga le atu la fono o mole. Ia am saloe. Ia atonu ele isi le fie. Nisi o tamau le atunu. O le tangata le I tangia talu ai le fo ia I ona manatu. E le mau tutu pe o inga John Adams. Le fo insa soa koe mo Jefferson. E mau tutu tal tonunga I le tua. To ina lava leo Benjamin Franklin. E o mai ona aso le mafua I whai mai ave ese le sa taulo ke viso mai tu tonu o whalefono. Ave ese le tuspa ia mai whale whamasino. Wha sa te talo na toi whai whale aonga. Tal tonunga ia mafua mai to ina leo Benjamin Franklin. Wha leonga lua o tala. Leo mai a soifua masao salo I neo na po. Aisea matapea pea. Manao I o le laulangi. Talo sia whai mai tala al tusi. Ai mai se lava I le tusia e soto le na umai. Te le manao I se tai e ino le manu. Lalo wingo le whaupunga. E manu I e sefe o loa mo ia. Tei pe o le. Ia. Tulo ia. Pe o le. O matai vo I le a ave sia le a inga whai mai. E lo ngā le vale ave umanga mea. Ai manao whauputu. Ina ne I tele sina. In mea si ia. So ye inge ke uwhei ka ingisi makai ia kia. A le whasoa. Whasoa le laval na whasoa le whitaui. Le winga le na o so swani ia o tai o le ia tunu. A tonu e whe swani mai. Mo I tātou o vea me tai o le tātou o tunu. I so se vai panoa o le soifuanga. Samoa. A tunu I fafo. So se whalapu o pitonga. E mese lava le tala inga le whinengalo le tua. Whai mai ia tātou maua le loto tele. Ma le loto toa. Aua le longo vi. Ia tu mau oe pe o lala apostolo. A le muli ai a mose ia Jehova. Fili mai o tou loto tele. O ta ua le whinengalo le li. E pito I sili o ta ua le avea mo muli pe afia mua. Pito I sili ni ta ua ia Yesu Kiriso le avea matautua pe afia avea mapule. A le mea pito I sili ia Kiriso o le vaenga muli fo I lea o te fia au maia o le o tou loto te tele. O le whinengalo leo le lii mo ona tangata o e anga vaa e muli atu I a te ia o le loto te tele po o le ia toa le loto o le whinangalo muli a le tusa ma le whai evangalia ma teio na au ngani mai ai le li o Yesu Kiriso I tai o lana e kalesia mo e na muli atu ona au so malau apostolo ia o tou loto te tele to toa o tou loto tele tangata popoto e pala ai tele tangata e fatalenia e le tua I mea lofa ai fefefe e pere siu pe o tala tamaiti e pepele I e pe a o na lui aia o tou mal whaafonga anga Samoa le Afiafi a whai e tausili se whaamtalanga le I o le whinangalo le tua ia o tou totoa o tou loto te tele ia o na whai ua I lea masitala e ui lava o le tamaa o nei a inga a le toa fo I leo Samoa le ia na maliu pemea file mu Samoa toa pea le tai tali langi so ta ai sea o le mavaenga Yesu Kiriso
e maua o tau I pōpua ngā ma whaingi tāo le nei larolangi. A ia o tau lotu tele, ua o manu malo a iai, whauta foi, o I te ia te o tau pe lava, I aso uma e lea unoa. O le wholawhalanga le nā lea tua, mo I tātou o e ua whiriwhiria mo na taitai, I so se vaipa noa le soifuanga, lau whaafonga anga Samoa, ia, o le nase fisosoani o le po kalama, o le taulogologo I Amerika, o le aso mātou vai so mātou whale tonu, ia, mātou te asu vai malu I puenga, o mātou se maleu, ia, ui mangalo I le lofa o le tua, a o le au ma le tala le Yesu ke viso mo I tātou, o e u whai ma taitai, tō le loto tu tele, o ati ngā mwhaingta, e pe o le pese na tūsia le to ina o Yosilane po wesi, o le fili sa ua ita tele mai, o ai se whasanga tau mai, ua ia te I tātou le atua. Manuia lau whaafonga anga Samoa ne Afiafi, whātou whaafaso I fuaina o le pese le nei, e whaiwina ai le tātou po kalama, o le fili sa ua te mai, ai o te manu malopea, ona o le mana o Yesu Keriso. Manuia le whaafonga anga Samoa, tō whaafaso I fuaina, I le lofo maleanga le leo le tua. Amene.
If you want to achieve better